Ырӑ кун пултӑр. Паян эпир чӑвашсен халӑх писателӗ патӗнче хӑнара, Михаил Николаевич Юхма патӗнче. Михаил Николаевич вӑл легендӑра упранакан ятлӑ писатель, паллӑ писатель, юратакан писатель. Унӑн кӗнекисене творчествине университетсенче тӗпчеҫҫӗ. Унӑн произведенийӗсем шкул программинче пур. Халӑх юратакан, пӗлекен писатель. Юхма Мишши писатель. Кам-ши вӑл, Михаил Николаевич? Романтик-и вӑл е прагматик-и? Мӗнлерех ҫын пурнӑҫра? Хӑш-пӗр чухне романтикӑллӑ сӑвӑсем те ҫырма лекет. Хамӑн историлле романсенче те ҫак романтика тени унта кӗретех, мӗншӗн тесен унсӑр чӑн-чӑн калӑпа ҫунатлӑ геройсене тӑваймастӑн. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ хама мӗнле пулассӑн хама прагматик тесе калатӑп. Эпӗ пурнӑҫра эпӗ ҫак ҫӗршывӑн, ҫак халӑхӑн ачи, ҫак халӑхӑн ывӑлӗ, ҫак пурнӑҫра эпӗ пурӑнса ирттернӗ, пурӑнса пыратӑп. Нихӑҫан та эпӗ, калӑпӑр, пӗр-пӗр пысӑк пуҫлӑх пулса курман. Ялан эпӗ хам ӗҫре писатель тата тӗпчевҫӗ пулса ӗҫленӗ. Эпӗ тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ истори тӗпчеме тытӑнсассӑн истори кӗнекинче чӑвашсем ҫинчен пӗр сӑмах та ҫукки мана питӗ тӗлӗнтернӗччӗ. Ҫавӑн ҫине эпӗ тупа турӑм, енчен вӗренсе тухса эпӗ вӗреннӗ ҫын пулаяп пулсассӑн, хӑҫан та пулсассӑн, мӗнле те пулсассӑн чӑваш халӑх историне ҫырса кӑтартатӑп тесе ҫав тӗллев манӑн ялан чунра пурӑннӑ. Вӑл шкул программи пирки калатӑр тетӗр. Шкул программи пирки калатӑп. Тӗрӗс. Вот ӗнтӗ тӗллев тытнӑччӗ тесе калатӑр эсир. Ҫав тӗллев тытнисенчен шухӑшласа хунисене пурнӑҫа кӗртме май килчӗ-и? 100% таран-и калӑпӑр, е 150% таран, е 50% таран ҫеҫ, ну, процентпа пулсассӑн ӗнтӗ. Ҫук, ун пек калама пулать пулин те пӗр 60-70% патнелле тунӑ пуль тетӗп. Туса ҫитермеҫҫӗ питӗ нумай-ха. Ӗҫлеме те нумай-ха. Туса ҫитерес килет. Ҫав тери туса ҫитерес килет. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫав эп шутласа хунӑ ӗҫсене эпӗ тумасассӑн вӗсене никам та тумас, никам та тӑваймасть. Чӑвашсем тумасассӑн чӑвашсем ҫинчен никам та каласа памасть. Хӑй вӑхӑтӗнче Ялав журналта-ши е Тӑван Атӑл журналта-и ун ҫине ачапча ӗнтӗ шкула ҫӳреп курнӑччӗ Юхма Мишшин портретне ӳкернӗ шарш пекрех ӗнтӗ. Унта сӑвӑ йӗркисем пурччӗ. Кам ҫырнине те калаймастӑп ӗнтӗ халь. Эсир тет сӑвӑ ҫыратӑр, драматургийӗпе ӗҫлетӗр, проза ҫыратӑр. Тӑвӑр мар-и вӗсене унта тесе ҫырнӑччӗ. Тӑвӑр, тӑвӑр мар, тӑвӑр мар. Мӗншӗн кашни жанрпа ӗҫлесине эпӗ ман чунра вӗсем валли вырӑн пур. Ҫав чунра вӗсем валли вырӑн пуррине эпӗ кӑларма тӑрӑшатӑп. Тӗрӗс калан, ҫавӑн пек япаласем шаршсем нумай ҫырнӑ. Пӗрне астӑватӑп эпӗ. Кам пирки Наполеон тет Мускава тытса илеймерӗ тет, Юхма Мишши Мускава ҫӑмӑллӑнах тытса илчӗ тет. Ман Мускав ҫулӗ роман пирки пӗри ҫапла ҫапла ҫырнӑ те пурччӗ. Ҫапла юлташсем ӗнтӗ тӗрлӗ калаҫаҫҫӗ, ырӑпа ытларах калаҫакансем пурри мана савӑнтарать. Мускав ҫулӗ ятлӑ произведени вӑл шкул программинче те пурте пулмалла. Университетра тӗпчеҫҫӗ ӑна. Манӑн пӗр юлташ калать, шкулта вӗреннӗ чухне тет, пӗр вӑтӑр ҫул каялла ӗнтӗ ҫак произведение романа вуласа тухрӑм тет. Мӗнле лайӑх роман. Шел, халь писатель пурӑнмасть ӗнтӗ тесе каларӑм тет. Унтан ӗнтӗ 30 ҫул иртсе кайрӗ. Ҫак вӑхӑта рампа сирӗн творчество тата нумай енте курӑнчӗ. Пысӑк-пысӑк произведенисем тӗпчев ӗҫӗсем тухрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хӑш енӗпе ӗҫлетӗр эсир? Истори тӗлӗшӗпе е литература тӗлӗшӗпе ӗҫлетӗр-и? Вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшса пыракан жанр. Истори романӗсем те, тӗпчевсем те, сӑвӑсем те пӗр-пӗрне тӗртсе пыраҫҫӗ, хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вот ҫак Мускав ҫулӗ роман пирки питӗ кӑсӑк каланисем пур. Рязан хулинче пурӑнакан пӗр чӑваш ачи, ученӑй, мана ҫыру ҫырса ячӗ. Эпӗ те хам чӑваш пулнӑ ӗнтӗ, мӗнре МГУра вӗренсе тухнӑ. Мӗн тет. наукӑсен докторӗ тет. Анчах та эпӗ тет мӗне хам мӑшӑра та, ачасене те хам чӑваш пулнине калама вӑтанаттӑм тет. Сирӗн романра ҫак Мускав ҫулӗ романа вуласа тухнӑ хыҫҫӑн тет, ӑнланса илтӗм тет, вӑтанмалла мар. Эпир чаплӑ халӑх, эпир пысӑк историллӗ халӑх иккенне пӗлсе, халь вара тет, ҫак романа ачасене те вулаттарап тет, хам чӑваш иккенне пур ҫӗрте те калап тет. Ҫав пек япаласене. Калӑпӑр, Чапаев мӑнукӗ Артур ҫав романа вуласа тухнӑ та мана тав тума Шупашкара килнӗ. Эп ун ҫине Мускавра переделкӑра писательсен ҫуртӗнче пурӑнатӑп. Кунта каланӑ ӗнтӗ, Юхма вӑл переделкӑра тесе, вара ман пата переделкӑна пычӗ. Питӗ те ун ҫине мӗнре тӗп ҫуртӗнче мар, унта уйрӑм-уйрӑм пӗчӗк ҫуртсем пур, ҫав ҫурт уйрӑм ҫуртӗнче пурӑнатӑп ӗнтӗ. Пысӑк пӳлӗм унта ӗҫлемелли пӳлӗм тата ман пата хайхи кӗчӗ ӗнтӗ, сывлӑх сунтӑмӑр, калаҫса ларатпӑр, каласа парать. Вот тет, Юхман ҫав романне вуланӑ хыҫҫӑн тет, эпӗ те Юхмана тав тума Шупашкара кайрӑм. Вӑл кунта илсе каларӗҫ тет. Ҫапла калаҫса ларатпӑр хайхи. Вот тет, ҫав романа вуласа тухнӑ хыҫҫӑн тет, эпӗ хамра чӑваш чунӗ пуррине туйса илтӗм те тет, тӗпчеме тытӑнтӑм тет, хамӑн йӑх шыва тет. Вара тӗпчесе пӗтӗмпе пӗлтӗм. Мускав ҫулӗ роман конкретно и тата ытти кӗнекесем сирӗн миҫе чӗлхе ҫине куҫарнӑ? Мана Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗн наградине пачӗҫ, ылтӑн медальне ООН пулатӑн те вырӑсла. ООН вырӑсла. Ҫав наградине панӑ чухне мана мӗне Америкӑна чӗнчӗҫ ӗнтӗ, унта каяймарӑм, вара пама, ҫав наградине пама ӗнтӗ ООН представителӗ Мускава пычӗ. Мускавра панӑ чухне калать, Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗн библиотеки пӗлтернӗ тӑрӑх, тет, Михаил Николаевичӑн кӗнекисене 113, 114 чӗлхене куҫарнӑ тесе каларӗ вӑл. Вот ун чухне ӗнтӗ ун хыҫҫӑн тата куҫарнӑ, куҫарни пулнӑ пуль ӗнтӗ. Вӑл уйрӑм кӗнекесене мар, ҫак мӗн кӗнекесене мар, уйрӑм хайлавсене, уйрӑм произведенисене. Хӑш-пӗр ҫӗрте сӑвӑсене калӑпӑр, калав, роман, повесть ҫавӑн пек ӗнтӗ. Эпир хӑвӑрта пӗлсе пӗтерейместӗр. Пиртен ӑна ирӗк ыйтмаҫҫӗ-и? Ҫак мӗне произведение Ӗлӗкхи саманара пирӗн Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ҫав Женевӑри автор прависене хӳтӗлекен конвенцисене пирӗн Совет Союза усман пулнӑ, ҫавӑнпа пӗлтермен. Калӑпӑр, автор хӑй пӗлсессӗн те вӑл ҫыру ҫырса ярать, е хӑнана кайнӑ пек кайсан те вӗсене гонорар панӑ. Вот вӑл тӗлӗшпе те ҫак мӗнре Венгрине тухсассӑн те эпӗ мана куҫараканӗ ҫырса ячӗ те пара писательсен союза командировки хӑнана кайрӑм, мана гонорар пачӗҫ, кӑтартса ҫӳрерӗҫ, хӑна турӗҫ ӗнтӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Вот калӑпӑр, манӑн ҫак Шурҫамка ятлӑ кашкӑрсене ҫырнӑ повеҫе Ялав журналта тухнӑ. Вӑл Ялав журналта тухнӑччӗ, кайран Октябрь журналта пичетлерӗҫ, ӑна кайран мӗн хамӑр Совет Союзӗнче те ӑна ҫичӗ чӗлхепе куҫарса кӑларчӗҫ ӑна. Европӑри пур чӗлхесенче те куҫарса кӑларнӑ ӑна. Мӗншӗн тесен Европӑра ӗлӗк-авал кашкӑрсене пӗтернӗ пулнӑ. Кайран ӑнланса илнӗ, кашкӑр вӑл хӑйне экосистемӑна тытма пулӑшакан чӗрчун иккен вӑл. Вара ҫавна май тӗрлӗ унта конференци, конференцисем пулса иртнӗ. Мана Геннадий Никандрович Волков пирӗн педагог каласа панӑччӗ, вӑл шӑп Германире ун чухне мӗн ӗнтӗ чӗннӗ пулнӑ, ҫавӑнта Германире ирттерчӗҫ тет. Итлесе ларап тет. Эп пурте Шурҫамка, Шурҫамка тесе калас тет. Питӗ интереслӗ пулчӗ тет. Чӑваш сӑмахӗ вӑл Шурҫамка ҫапла нимӗҫсем нимӗҫсен чӗлхинче илтӗнет тесе. Вот ҫак мӗн Мускав ҫулӗ пирки Артур Василий Иванович Чапаев мӑнукӗ Артур каланине каласа пӗтереймерӗм. Эпӗ вара тет ҫав романа вуласа тухнӑ хыҫҫӑн манра чӑваш чунӗ вӗресе кайрӗ тет. Вара эпӗ хамӑн авалхи тымара тӗп тума тытӑнса вара манӑн асанне йӑхӗ, анне йӑхӗ чӑваш иккенне пӗлтӗм тет. Чапаев вӑл кукамӑшӗ енчен чӑваш тесе каламасть-ши? Кукамӑшӗ енчен ҫапла пулать ҫав. Вара ҫавна тӗпчесе пӗлсен те вара эпӗ тет хамра чӑваш чунне ӑнланса илсе тет, ҫӗнӗ паспорт илтӗм тет, кӑтартать паспорт ҫине чӑваш тесе ҫырнӑ хӑй. Ӗлӗкхи вӑхӑтра пуль-ха ӗнтӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ паспортсем. Аха, ҫапла. Вара мӗн, вот тет, Юхмана курма килтӗм тет. Ҫапла каланипе ӗнтӗ палланать пуль тесе, ӑна вара пӑхаҫҫӗ кӗҫне. Ах тет, ман вӑхӑт тет, каялла Мускава каймалла, электричка тет, юлашки часах пулать ӑҫта вара вӑл Михаил Николаевич тет. Эпӗ вӑл тет. Ман кулса илчӗ те тата пырса калаҫатпӑр. Килмест-ха ӑҫта вара вӑл тет, библиотекӑра мар тет. Вара тет, эпӗ вӑл тет. Чӑнах-и тет, тӗлӗнсе кайрӗ-ха Вара тет, чӑнах ӗнтӗ паспорт кӑтартмалла тет. Вара эпӗ тет, юхма вӑл тет. Ҫав мӗне пан тӗп герой пек Пӑртас пек ҫапла ҫӳл, вӑйлӑ ҫын тесе шухӑшланӑ тет. Каласа питӗ сан пек хӑйне май каласа каласа пани астав. Вӑл чӑн-чӑн калӑпӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӑста ҫырнӑ роман вӑл ҫынна хавхалантарать чӑнласа та савӑнтарать, пысӑк ӗҫсем тума чӗнет, калӑпӑр ӗнентерет. Унтан вара ахальтен мар Артур мана авторне ӗнтӗ ҫак мӗн пек тӗп герой пек тесе шутлать чӑнласа та вӑл ҫак пӗтӗмпех писатель ӑсталӑхӗнчен килекен япала вӑл. Писатель ӑсталӑхӗнчен килет тата ҫав чун хавалӗнчен те килет пуль. Шутласассӑн Чапаев та темле улӑп пек паттӑр ҫын пулман. Дивизи йӗркелесе мӗнле вӑл вӑрҫма вӑрҫма пултарнӑ. Кайран вара ҫав Артур та каларӗ, вара халланап ӗнтӗ тет. Ҫыннӑн тет чун-чӗрери хавалӗ, вӑйӗ кӳлеперен килмест иккен терӗ. Мускав ҫулӗ вӑл чи паллӑ произведенисенчен пек туйӑнать мана. Ҫавсенчен пӗри ӗнтӗ мана сам Эсӗ студент чухне ҫырнисем студент чухне ҫырни ҫырма тытӑннӑ ҫав ҫав шухӑшпах ӗнтӗ вот хам вара хӑш-пӗрисем вот ялта пурӑннӑ те мӗскӗн пек кӑтартатчӗ эп нихӑҫан та мӗнле мӗскӗн пулмалла-ха эпир те халӑх вӗт Пирӗн ӗлӗкхи патшасем пулнӑ пуль, патшалӑхсем пулнӑ пуль, анчах вӗсем ҫинчен никам та мӗншӗн каламасть тесе тӗлӗнеттӗмччӗ. Вара эп нихӑҫан та хама ытти халӑхран катӑк тытасшӑн пулман. Ҫавӑн пирки эпир урлӑ та пулаттӑмӑрччӗ хӑш-пӗр ачасемпе, юлташсемпе те. Ҫавна шута хурса ӗнтӗ ҫак ҫак романа ҫырма тытӑннӑ. Чӑн-чӑн героя ҫырса кӑтартас килетчӗ. Мӗне ҫак пӑртаса шыраса тупнине вӑл хӑйне пӗрле шырама пӗлнӗ пуль ӗнтӗ. Кайран вара тепӗр пысӑк роман ӗнтӗ ҫак Кӑвак ҫӗмрен, унта Пугачев вӑхӑтӗнчи чӑваш хӗрӗсене ҫырса кӑтартнӑ. Пысӑкрах романсенчен ӗнтӗ унсӑр пуҫне унта калавсем, мӗнсем, повеҫсем нумай пулнӑ-ха ӗнтӗ. Оксана ман пӗрремӗш кӗнеке. Кайран ҫав мана ялан Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ кӑсӑклантаратчӗ. Пирӗн ялта Федор Иванович Иванов хушаматлӑ учитель Ӑна ял халӑхӗ питӗ хисеплени мана савӑнтаратчӗ, тӗлӗнтеретчӗ те. Вӑл тем тума та пултарнӑ, темле те ырӑ канаш пама пултарнӑ ҫынсене. Кайран ҫав 37-мӗш ҫулта националистсене тытса кайса персе пӑрахнӑ ӗнтӗ. Ӑна та уншӑн та халӑх шеллетчӗ ӑна. Чӗмпӗр, ҫавна пула-и Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ маншӑн асамлӑ ҫӗршыв пек туйӑнатчӗ. Унта кайса ҫӳрерӗм вара Яковлев тапхӑрӗ ҫинчен. Пирӗн ҫак чӑваш халӑхне хӑш-пӗр историксем мӗскӗн кӑтартни мана питӗ кулянтаратчӗ. Эпир ҫырулӑхсӑр пулнӑ тесе калани кулянтаратчӗ. Ҫавсене тӗпчесе тупсан те вара эп ҫак Чӗмпӗрти чӑваш шкулне пула пирӗн халӑх мӗнле ҫӗкленсе кайнине ҫырса кӑтартас терӗм. Тетралоги ҫыртӑм унта. Тӑватӑ роман, Еткер, Термен, Анне ҫӑкӑрӗ, атте пахчи роман ӗнтӗ вӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ романсем пулнӑ унта. Чӑнласа та ӗнтӗ вӑл пӗтӗм ҫав тапхӑра ҫырса кӑтартни пур унта, шарлакан ҫырса кӑтартни ӗнтӗ. Мӗн ҫырулӑхсӑр пурӑннӑ тенӗрен эпир ҫырулӑхсӑр пирӗн халӑх вот юлашки вӑхӑтра пӗтӗмпе тӗпчесе ҫитернӗ вӗсене ҫавни калама пултарать. Пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ ҫырулӑхсӑр пурӑннӑ тапхӑр вӑл пӗр 30-35 ҫул кӑна. Ҫавӑн кӑна? Ҫавӑн пек кӑна. Мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев ҫырулӑх тӑвиччен эпир ӗлӗкрех пирӗн мӗнле пулассӑн та эпир пысӑк халӑх пулнӑ, пысӑк патшалӑх пулнӑ. Пирӗн хӑйне евӗрлӗ князьсем, мӑрсасем пулнӑ, бексем, турхансем пулнӑ. Вӗсем вырӑс патшалӑхне кӗрсессӗн те ҫырулӑхпа, хӑйсен ҫырулӑхӗпе араб саспаллисемпе эпир усӑ курнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ араб Витоксем ҫинче чӑваш сӑмахӗсемпе араб саспаллисемпе ҫырни тесе калаҫҫӗ. Чӑвашла пӗр-пӗрин патне ҫыру ҫӳретнӗ вӗсем. Кайран вара ҫак пирӗн дворянсене, князьсене, вӑл пирӗн тӑватӑ шайри князьсем пулнӑ, аслӑрах князьсем, кӗҫӗнрех дворянсем пулнӑ, вӗсене вот документсем пур. Ҫав мӗн вӑхӑтӗнче, Кӗтерне патша вӑхӑтӗнче малтан пӗтереҫҫӗ, мӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ князьсен аяларах лартаҫҫӗ. Кайран ытти княҫсене пӗтерсен, ҫавсене пӗтерсе вӗсене хресченсемпе тан тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем вӗсене ҫав пусмӑр мӗне Раҫҫей ҫак империн пусмӑрӗ халӑха мӗн пусарса ҫитерсе ҫырулӑх ӗнтӗ ҫав ҫухалнипех пулать. Крепостла право вырӑнне калатӑр тетӗр. Ара, эпир крепостсем те чӑвашсем пулнӑ. Эпир удельный хресченсем пулнӑ. Патша, патшана пӑхӑнса Вот эпир удельный хресченсем пуличчен те эпир казаксем шайӗнче пурӑннӑ. Калӑпӑр, вырӑс патшалӑхӗ кӗнӗ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш чӑваш арҫынсем казаксем пулса вырӑс патшалӑхӗн хӗвелтухӑҫ кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ чиккине нагайсене хӗссе пынӑ. Ермаксем Ермакпа пӗрле ҫӳренине пултарнӑ вӗсем чӑвашсем? Ун пирки ун патне ҫитет. Вара мӗн нагайсем Нагай мӗн Хусан патшалӑхӗ патшин арӑмӗ Нагай патшин юратнӑ хӗрӗ пулнӑ Сююнбике. Сююнбикене сутнӑ тесе ҫак Хусан патшалӑхне кӗнӗ халӑхсене тавӑрас тесе нагайсем питӗ нумай тапӑна-тапӑна кӗрсе хальхи Ҫавал шывӗ таран ҫаратса ҫӳренӗ. Вӗсене вара хӗсме тесе вырӑс ҫарӗсемпе усӑ курман чӑваш арҫыннисене казаксем пек казаксем тесе чӑн-чӑн казаксем вӗсем пулнӑ. Вӗсем вара нагайсене хӗссе пыма тытӑнаҫҫӗ ҫапла хӗссе, хӗссе, хӗссе малтан мӗн вот мӗне хальхи Комсомольски район таран хӗссе хӗссе пыраҫҫӗ, Кӗтне шывӗ таран, кайран тата ытларах Пӑла шывӗ таран хӗссе пыраҫҫӗ, Хырла шывӗ таран хӗссе мӗне Хырла шывӗн леш енче мӗн пулнӑ ҫав тери чаплӑ вӗсем тӑваҫҫӗ, ӑна чӑваш казакӗсемех тунӑ мӗн виҫӗ лаша кӳлсе ҫӳремелли ҫӗр мӗн чавса тунӑ ҫул пулнӑ. Калӑпӑр, тӑшман килсе кӗрес пулсассӑн хӑвӑрт утлӑ ҫарпа калӑпӑр е мӗнсемпе тӑрантассемпе мӗне тепӗр ҫӗре куҫмалли паян кунта. Тикӗс ҫул тесе каламалла. Тикӗс ҫул ҫӗр чавса тунӑ ҫул паян кунта ун пайӗсем пур. Вара ҫакна май ӗнтӗ калас килет мана вӗт мӗнле Ермак та, вот эсӗ асӑннӑ Ермак вӑл 100% чӑваш вӑл. Пур енӗпе те чӑваш вӑл. Ӑна хӑш шутласа кӑларса Дон Казаки тени, темскер тени вӑл вӑл ӑнланмалла мар суя япала. Дон Казаки, калӑпӑр, мӗнрен Дон шывӗ ҫинчен ҫав мӗне хальхи Ҫӗпӗр ҫӗрӗ таран пыракан аслӑ ҫула пӗлмен вӗсем. Унта вӗт пӗр юханшывран тепӗр юханшыва каҫмалли паллӑ вырӑнсем пулнӑ. Авалхи Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ вӑхӑтӗнчи ҫул вӑл. Ӑна Атӑлҫи Пӑлхар тӑхӑмӗсем кӑна пӗлме пултарнӑ. Ярмакӑн мӗне тӗп вырӑнӗ ӗнтӗ вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ вырӑн, ашшӗ-амӑшӗсем, аслашшӗсен вырӑнӗ вӑл хальхи Муркаш районӗнчи Сатакасси ял советне кӗрекен Сатакасси мар, Ермак ятлӑ ял, пысӑк мар ял. Вот унта темиҫе кайса ҫӳренӗ, чунех ҫавна кайса тӗпчеме тӑрӑшнӑ эпӗ. Вӗсем Ермак ялӗнче пурӑнакан ҫынсен Ермак ҫурчӗ ӑҫта пулнине кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем вуншар ҫыру ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Наукӑсен академине те, Верховный Совета та ҫырнӑ. Вот ответ параҫҫӗ, сирӗн ҫырӑва илтӗмӗр тесе. Ним те, мӗн те, ним те, ним те туман. Ҫине тӑрса Ермака вырӑс тума тӑрӑшнӑ хӑш-пӗрисем ӗнтӗ. Вӑл халь Ермакӑн пӗтӗмпе тӗпчесе пысӑк отчет ҫыртӑм, ӑна пичетлесе кӑларнӑ. Ермак мӗнле пулса тухнӑ-ха унӑн историйӗ? Унта ведь ҫав вӑхӑтри Костомаров историксемпе вырӑс историкӗсем те Ермак вырӑс пулнине ниҫта ҫырмаҫҫӗ. Вӑл мӗнле халӑхран пулни паллӑ мар тесе ҫыраҫҫӗ вӗсем. Унтан вара Ермак ҫарӗнче тӗп вӑй русские татары текен документсенче. Русские татарӗсем вӑл вӑхӑтра чӑваш ят кирлӗ пек кӗрсе кайман-ха, пӑлхар ят ҫухалма тытӑннӑ чӑваш ят мӗне халӑх хушшине те документсене те кирлӗ пек кӗрсе кайман-ха. Вӗсем русские татары ятпа кӗнӗ вырӑс докуменчӗсенче. Мӗншӗн тесен тутарсем тутарсене хирӗҫ кайма пултарайман ун чухне ку пӗрре. Унтан вара калап ӗнтӗ. Ермак хӑйӗн ҫарӗпе, хӑйӗн казакӗсемпе Мускав патшалӑхӗн кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ чиккине сыхланӑ. Ҫав вӑхӑтра мӗн хальхи ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫ пайӗнчи чӑвашсем Мускава хирӗҫ пысӑк пӑлхава ҫӗкленнӗ. Ермака патша ҫав чӑвашсене хирӗҫ хӑйӗн халӑхне хирӗҫ ярасшӑн пулнӑ. Ермак тӑван халӑхне хирӗҫ кӗрешме килӗшмест. Вара ӑна патша мӗн ӗнтӗ тӑшман тесе айӑплать, вырӑсла каласан вне закона. Мӗн тумалла? Вӑл вара хӑйӗн казакӗсемпе Атӑл тӑрӑх ҫаратса ҫӳреме тытӑнать. Ҫав вӑхӑтра пӗтӗм ут ҫине ят сарӑлать, вӑл чаплӑ ҫарпуҫӗ, никама хӑраман паттӑр ҫын иккенне пӗтӗм тӗнче пӗлет ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра Строгановсене ҫавӑн пек паттӑр ҫын кирлӗ Курчунпа кӗрешме. Мускава кайса ыйтать ӗнтӗ мӗнрен мӗне ҫавӑн пек паттӑр ҫын пур, Ермак вӑл ҫавна Курчума хирӗҫ кӗрешме мӗн тесе. Малтан Ермак патне килсе калас пулнӑ. Ермак ӑна каланӑ пулмалла, патша каҫарать пулассӑн, кайма килӗшетпӗр тесе. Кайран патша патне, патша вара Ермака каҫарать, мӗне кушшӑпа хирӗҫ кӗрешме каять пулассӑн тесе Ермак вара саласа та хӑйӗн ҫарӗпе, мӗнсемпе, парахутсемпе, калӑпӑр, Атӑл тӑрӑх каяҫҫӗ, кайран Чулман Атӑл тӑрӑх, кайран Нухрат Атӑл тӑрӑх куҫа-куҫа, кайран тата вакрах юхан шывсем тӑрӑх. Вара вӗсем Кучум патшалӑхне ҫитсе Кучума хирӗҫ кӗрешме тытӑнаҫҫӗ. Вот Михаил Николаевич, чӑваш, эпир те чӑвашсем, чӑваш сӑмах пур. Ҫак ят мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Ку ятпа эпир савӑнма пултаратпӑр-и, калӑпӑр, пӗр тухтӑр пирки, доктор наук пирки каларӗ эсир, хам чӑваш тесе калама вӑтаннӑ тесе. Вот эпна хам та калӑпӑр Мускава кайса ҫӳресессӗн пирӗн вӑл самосознание текен япала ҫӳлти шайра мар-ши? Пирӗн чӑвашсем эп чӑваш тесе калама вӑтанарах параҫҫӗ. Эпир ахаль чӑвашсем кӑна мар, калӑпӑр, докторсем шайӗнче те. Вот ҫавӑн пек пулнӑ ҫав ӗнтӗ вӑл тепӗр тепӗр халӑх айӗнче пурӑнакан кирек мӗнле халӑх та ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗскӗнленсе пырать, вӑйсӑрланса пырать, вӗт калӑпӑр, мӗнле Кӑнтӑр Америкӑри мӗнле вӑйлӑ халӑхсем пулнӑ, инка халӑхӗ калӑпӑр, кайран вӗт мӗнлеччӗ вӑл вӗсем ҫине уже кулса ҫырма тытӑнаҫҫӗ ҫавӑн пекех пирӗнтен ҫапла мӗнле пулсассӑн та пусмӑр, мӑшкӑласа мӗн ҫапла халӑха ҫавӑнпа нам вара хамӑр историе ҫухатнӑ паттӑр ҫынсенчен мана пӗр калӑпӑр. Пирӗн паттӑрсене ытти халӑхсем те туртса илеҫҫӗ. Ермак калӑпӑр, чӑваш мар тесе калаҫҫӗ. Ытти халӑхсем туртса илеҫҫӗ, ҫапла тӗрӗс калан. Тутарсем нумай туртса илнӗ, калӑпӑр, Хусан патшалӑхӗн юлашки правительство пуҫлӑхӗ чӑваш Чапуна Тутшев. Ун ҫине ҫыраҫҫӗ, вӑл чӑваш иккен никам та калап, пӗри те каламаҫҫӗ. Халь эп ҫырса кӑтартрӑм пӗтӗмпе документсемпе. Вӑл тӗлӗнмелле япала, ҫавӑн пек япаласем. Вот ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир майӗпен-майӗпен сутта тухнӑ ҫынсем вӑтанма тытӑнаҫҫӗ. Вӑл пулнӑ, ӑна ним те ним те тӑваймастӑн. Тӗпрен илсессӗн хамӑр историне, паттӑр историне пӗлменнипе вӑл тӗрӗссипе каласассӑн эпир чӑваш ятпа мухтанмалла. Мӗншӗнне калатӑп, мӗншӗн тесен эпир чӑваш ята питӗ паттӑр ҫын ячӗпе калама тытӑннӑ. Вӑл чӑваш паттӑр ятлӑ питӗ чаплӑ полководец пулнӑ. Тутар-монголсем пинте иксӗр улттӑмӗш ҫулта килсе тапӑнсассӑн питӗ пысӑк ҫарпа, ултсӑр пин ытла ҫарпа килнӗ вӗсем. Пирӗн юлашки патша Ылтӑнпик вилет. Ҫапӑҫса ун хыҫҫӑн кӗрешӳ пыраканӗ унӑн хӗрӗ Ылтӑнтет тата унӑн упӑшки Бачман пулнӑ. Вӗсем питӗ паттӑррӑн кӗрешнӗ. Монголсем хӑйсен пӗрле истори килсе ҫӳренӗ, душевение. Пӗтӗмпе вӑл мӗн мана хӑш чухне ӑҫтан пӗлен тесе ыйтаҫҫӗ те, пӗтӗмпе душевение ҫырса ҫырса пынӑ ҫав ҫавсене пур мӗн чӑнласинче душевение хӑйӗн Душевение вӑл хӑш халӑх ҫынни? Вӑл хӑй перси ҫынни. Перси, араб. Паллӑ историк пулнӑ вӑл, вӑл вӑхӑтрах. Унӑн ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ? Ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ, эпир вӗсен вырӑсла куҫарнӑ, вӗсене вуланӑ. Ҫак мӗне басман ҫинчен пур ҫӗрте те ҫырать, храбрейший из храбрых тесе ҫырать. Вырӑсла куҫарнӑ та ӗнтӗ, вырӑсла куҫарнӑ ҫӗрте ҫапла ҫапла тухать. Ҫавӑнпа пирӗн мухтанмалла вӑл, вӑл ҫынсемпе. Вӗсем вилнӗ хыҫҫӑн вара мӗн ҫак мӗн басман мӗнре унӑн хӑйӗн штатне вӑл ӗнтӗ монголсемпе кӗрешме штатне ана Атӑлта утрав ҫинче тунӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен монголсем шывсенчен, вӑрман вырӑнсенчен хӑранӑ ҫавсен шута хурсан ӗнтӗ. Кайран вара монголсем аптраса ҫитсен те Басмана мӗнле кун тытас тесе икӗ Атӑлӑн икӗ енче ҫарӗсене кимӗсемпе ӗнтӗ шыраса пырассине вара питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пулать. Унта вӑл Басман питӗ йывӑр аманнӑ. Ӑна вара Менгу мӗн хан патне илсе пыраҫҫӗ. Мӗн ку вӑл Чингисханӑн кӗҫӗн ывӑлӗ, ҫавӑнпа аслӑ хан шутланнӑ ӗнтӗ ытти ҫарпуҫсен хушшинче. Мӗн ку калать ӑна, эсӗ чаплӑ ҫарпуҫ иккенне пӗлетӗп тет, эсӗ чаплӑ ҫар ҫынни иккенне пӗлетӗп тет, ман сана вӗлерес килмест тет. Пачах урӑхла, манпа пӗрле пул тесе каласшӑн эпӗ, эпир иксӗмӗр пӗрле пулсассӑн пӗтӗм тӗнчене ҫӗнтерсе илетпӗр тет. Анчах та монголсен йӗрки тӑрӑх санӑн манпа пӗрле пулнине пӗлтерсе ман умра чӗркуҫленсе лармалла тет. Вара Патьман калать, эпӗ тет, тӗве мар тӑшман умӗнче чӗркуҫленсе ларма тет. Вот мӗнле вилӗм умӗнче тӑракан ҫын мӗнле калама ҫапла чун вӑйӗ мӗнле вӑй Вара вӑл вилнӗ хыҫҫӑн ылтӑн тет ырӑ сывӑ юлнӑ вӑл. Кайран Урал тӑвӗсем пуҫне чакса кайса ҫавӑнта хӑйӗн салтакӗсем вилсе пӗтсессӗн тӑшман вырӑнне лекес мар тесе тусем пуҫне кӗрсе вара хӑйне тусемпе хупласа лартса ҫавӑнта вилнӗ тесе ӗнтӗ вӑл вӑл халӑх каланисенче ылтӑн мӗнле вилни пирки пирӗн чӑвашсен те, тутарсен те, казахсен те ҫавӑн пек преданисем пур. Ҫавӑнпа тӗрӗсех пулса шутлатӑм ӗнтӗ вӑл вилнӗ хыҫҫӑн вара мӗн ун ҫине монголсем ӗнтӗ пӑлхарсене ҫӗнтерсе пӗтӗмпе ҫӗмӗрсе тухса вырӑс княжествисене ҫӗнтерсе пӗтӗмпе ҫӗмӗрсе тухса Венгрине ҫӗнтернӗ, румынсене ҫӗнтернӗ, Дунай ҫинче пӑлхарсене ҫӗнтернӗ, поляксене ҫӗнтернӗ. Чингисхан вӗсене хушнӑ юлашки тинӗс таран кайрӗ тесе хушнӑ. Вара 1242 ҫулта Лигница хули патӗнче хӗвел анӑҫ Польша ҫӗрӗ ҫинче пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнта вара анӑҫри ҫӗршывсем малалла илеҫҫӗ, мӗнле хӑрушӑ вӑй килет, ӑна хирӗҫ тӑмалла. Пӗтӗм анӑҫри ҫӗршывсен вӑйӗсене французсен, нимӗҫсен, итальянецсен пӗтӗмпе вӑйӗсене пухса монголсене хирӗҫ пыраҫҫӗ. Ҫавӑнта ҫав питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пулнӑ. Ҫав ҫапӑҫура та монголсем хӗвеланӑҫ Европӑри патшалӑхсен ҫарӗсене пӗтӗмпе ҫӗмӗрсе тӑкаҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн монголсен пысӑк мар ҫарӗ пӗтӗм Европӑна ҫунтарса ҫӳреме пултарнӑ. Ун вырӑнне Батый хӑйӗн пӗтӗм ҫарне каялла ҫавӑрать. Мӗншӗн? Юлашки вӑхӑтчен ӑна тӗрлӗрен каларӗҫ. Халь ӗнтӗ вара пурте пӗр шухӑшлӑ калаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен пӑлхарсем, Атӑл ҫинчи пӑлхарсем ҫӗнӗрен кӗрешӗве ҫӗкленнӗ. Вӗсене ун чухне ертсе пыраканӗ вара Чӑваш Паттӑр ятлӑ полководец пулнӑ. Миҫемӗш ҫулсенче? Вӑл 1242 ҫулта. Иккӗмӗш ҫулсенче. Вӑл вара мӗне тӑшман килессе кӗтсе тӑман. Вот чӑн-чӑн полководец пулса вӑл хӑйӗн ҫарӗпе тӑшмана хирӗҫ каять. Вӗсем ӗнтӗ монголсем хӗвелтухӑҫне илеҫҫӗ, вӑл вара хӑйӗн ҫарӗпе Атӑл урлӑ каҫса хальхи Пенза облаҫӗн ҫӗрӗсенче Золотуровка текен вырӑн пур вырӑсла ӗнтӗ. Вӑл вырӑнта пӑлхарсен ылтӑн ту ятлӑ крепоҫӗ пулнӑ. Ҫав вырӑнта вара питӗ вӑйлӑ вӑрҫӑ пулать. Анчах та вот Чӑваш паттӑр каялла чакмалла пулса тухать. Вӑл вырӑна халь пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ ҫавса пӑхма тытӑннӑ. Вот халь кӑна ӑна пӗлме тытӑнчӗҫ. Вот ҫав вырӑнта вӑрҫӑ пулни те пӗлмен вӗт эпир. Е курмӑш пулнӑ, е тӗпчемен кирлӗ пек. Вӑл вырӑнта мӗн Белорукин хушаматлӑ ученый ӗҫлет. Ҫав ҫырса кӑтартнӑрах вӑл мӗн сан пек калать ӗнтӗ. Кунта тет Еврази ҫӗрӗ ҫинчи чи хаяр ҫапӑҫу пулнӑ тет. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн Чӑваш Паттӑр чакса каять. Чакса кайса хальхи Челябинск облаҫне кӗрекен пӗр юханшыв хӗрринче тепӗр ҫапӑҫу пулнӑ. Унта икӗ вилтӑпри, икӗ пысӑк масар. Чӑваш масарӗ тесе калаҫ, пӗр масарӗ, тепӗр масарне тутар масарӗ тесе калаҫҫӗ. Эп унта пулнӑ, пӑхса ҫӳренӗ. Унти тӗпчевҫӗсемпе ҫӳрерӗмӗр. Чӑваш масарӗ, тутар масарӗ чӑваш масарӗнчен пӗр тӑватӑ хут пысӑк. Ҫавсене шута хурса ҫав ҫапӑҫура чӑваш паттӑр ҫӗнтернӗ тесе калама пулать. Анчах та мӗншӗн хӑш ҫапӑҫура кам нумайрах вӗт, кам чакса кайма тытӑнать, кам тарса кайма тытӑнать, вӗсем нумайрах пӗлеҫҫӗ. 1242 ҫулта пулнӑ пулсан вӑл ӗнтӗ кивӗ масар. Унта пӗскер чулсем лартса хунӑ унта вилтӗ призм ҫине мӗнле паллама пулать? Чулсем лартман мӗнсем? Тӗмескесем. Тӗмескесем. Халь те упранса юлнӑ. Халь те упранса юлнӑ. Вара ҫавӑнпа ӗнтӗ чӑваш паттӑр ҫӗнтернӗ теме пулать. Ну, документсем тупайман. Ну, Бородинский сражени пирки эпир тоже калаҫрӗҫ-ха. Французсене пире ҫӗнтернӗ, анчах та ҫара упраса хӑварас тесе чакса кайнӑ. Вот. Ҫакӑн пекех ситуаци пулма пултарнӑ чӑвашсенче. Тӗрӗс каланӑ, ҫавӑн пек пулма пултарнӑ. Кайран вара ӗнтӗ вӑл пурпӗрех ҫара упраса хӑварас тесе пуль каялла чакнӑ ӗнтӗ вӑл. Вара мӗне хайхи Иртыш шывӗн сылтӑм ҫыранӗнче тӑрать вӑл. Ҫавӑнта вара мӗн юлашки обижа вилнӗ, ӑна ҫавӑнтах пытарнӑ. Ҫӳллӗ сӑрт ҫине, сӑртне те унта тӳпе калаҫҫӗ, Чувашево гора теҫҫӗ. Унта мӗн шыв курни унта тӳпе калаҫҫӗ, унта темиҫе те пулнӑ, прям шут пинте 964 ҫулта пултӑм. Тӗлӗнмелле вот тӗпчесе пӗлмен чухне вот ҫавӑнта тӑрап ӗнтӗ, халӗ эпир кунта чӑвашсем вот пысӑк мар территори, ҫавӑнта тӑран та ӗнтӗ вот пӗтӗмпе ҫынсемпе калаҫатпӑр ӗнтӗ вот чӑваш масарӗ, чӑваш вилтӑпри. Халӗ калаҫҫӗ. Пензӑран Иртыш патне ҫитме унта ҫывӑх мар вӗт-ха. Вӗт-ха апла пулассан вӗсем лашапа ҫӳренӗ, машинӑпа та Вӑл территорисем пӗтӗмпе Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне кӗнӗ пулнӑ. Карта ҫинче пӗтӗм пысӑк тармаҫҫӗ ӑна Атӑлҫи Пӑлхарне. Кӑтартаҫҫӗ хальхи Иртыш таврашсене кӑтартаҫҫӗ. Хальхи венгр ученӑйсем тунӑ карта кунта ман сана ҫинче ҫакӑнта ҫакӑ карта акӑ. Ага. Вӑл ҫакӑ пӗтӗмпе мантара пӑрлӑ океан таран, Каҫпи тинӗсӗ таран, Иртышши пӗтӗмпе Ҫӗпӗр ҫӗрӗсем пӗтӗмпе кӗреҫҫӗ. Мӗншӗн венгр ученӑйсем ҫак карттӑна тунӑ-ха? Вӗсем венгрсем хӑйсен авалхи ҫӗршывне шыраса вӗсем чӑвашсем ҫинчен, чӑваш историне вӗсем пирӗн чӑваш ученӑйсенчен нумайрах тӗпченӗ вӗсем. Ӑна камсем палӑртнӑ? Венгрсем Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнса кайран халь пурӑнакан ҫӗре куҫса кайни пирки. Чӑвашсем шыраса тупнине палӑртнӑ Ҫук, хӑйсем, венгрсем мӗн аслында мӗнле уйрӑм патшалӑх тӑваҫҫӗ. Унта венгрсем паян кун та Венгринче икӗ хутчен пулнӑ. Пӗрре писательсен союзӗн командировки пулнӑччӗ, иккӗмӗш хут мана венгр президенчӗ Арбит хӑнана, хӑнана чӗнчӗ, вӑл писатель, питӗ ӑслӑ ҫын. Вот нумай калаҫнӑ, ҫавӑн пек калать, эпир тет, венгерсем тет, кунта куҫса килнӗренпе Европӑра хамӑра тет, питӗ тунсӑхлӑ туятпӑр тет. Пирӗн йӗри-тавра мӗнсем тӑшмансем. Ҫав пек хӑйсене чунпа ҫывӑх халӑхсем ҫукрах иккен. Союзник ҫук. Ҫавӑнпа эпир пирӗн мӗнсем тет, ӑслӑ ҫынсем. Апла йӑнӑш пулнӑ иккен вӗсем кунта куҫса кайнӑ. Пирӗн корольсем тет, мӗн ӗлӗкрен шырама тытӑннӑ, эпир ӑҫтан куҫса кайнӑ. Вот вара пинте икҫӗр 36 ҫулта монголсем тапӑнса килес умӗн ҫула Юлиан ятлӑ монах венгр королӗ хушнипе тата мӗн Рим папа хушнипе вӗсем виҫҫӗн ҫула тухаҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗпе пырса Астакана ҫитеҫҫӗ. Укҫа тенки пӗтсе ҫитсессӗн икӗ юлташӗ хӑйсене чурана сутса Юлиана укҫа парса малалла кайма хушнӑ. Вӑл вара хальхи Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне ҫитнӗ. Пӳлер хулинче те пулнӑ. Ун ҫинчен ятарласа Венгрире ун кӗнекине кӑларнӑ, ун ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл ҫырса пынисене ман пур вӑл туркки венгрла, вырӑсла куҫарман. Мӗне унта вара вӑл ҫавӑн пекех ҫырать. Мӗн тет, Атӑлҫи патшалӑхӗнче, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче ӑна калаҫҫӗ те нумай антӑр, питӗ хаяр вӑрҫӑ пуҫланса каять, мӗнсем монголсем тапӑнса килеҫҫӗ тесе каланӑ. Вӑл питӗ нумай ӑнлантарса ҫырать вӑл. Тутар тени мӗне пӗлтернине, а тут тӗрлӗ тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ. Тутар тени вӑл хальхи тутарсем мар вӗсем. Хальхи тутарсем пач урӑх халӑх вӑл. Тутар тесе монголсем хӑйсем ҫӗнтернӗ халӑхран пухнӑ ҫара каланӑ, ҫар ҫыннисене каланӑ. Тутар текен мӗн монголсен йӑхӗ пулнӑ. Чингисханпа вӗсем питӗ хаяррӑн вӑрҫса кайса Чингисхан вӗсене ҫӗнтерет. Сывӑ юлнӑ тутар йӑхӗн ҫыннисене хӑй ҫарне илсе ялан чи малтан ҫапӑҫӑва кӗртет. Вара пӗр-пӗр халӑха ҫӗнтерет те ҫавна сывӑ юлнӑ арҫынсене илсе каллех тутар шутне кӗртет те тепӗр ҫапӑҫура чӑн малтан ҫапӑҫӑва кӗртет. Ҫавӑнпа ялан тутар мӑнкурсем тесе калаҫҫӗ. Малтан тапӑнса кӗрекенӗсем тутар, тутар, тутар текен тутар монголсен хан патти ҫарӗнче каланӑ тутарсем хушшинче чӑн-чӑн тутарӗ пачах та юлмасса та пултарнӑ ӗнтӗ. Вӑтам Азире ҫӗнтернӗ вӗсем тӗрлӗ халӑхсене. Вӗсен сывӑ юлнӑ арҫыннисем унта кӗнӗ калӑпӑр. Индирен, Китайран кӗнӗ арҫынсене вӗсем тутар ятпа кӗртсе пынӑ. Сӑмахӗ юлнӑ, халӑхӗ юлмасса та пултарнӑ. Юлмасса та пултарнӑ. Ҫавсене питӗ лайӑх ӑнлантарса парать Юлиана. Ӑна вара ун ҫырнинче питӗ хӑйне евӗрлӗ, Атӑлҫи пӑлхарсем пирки калани хӑйне евӗрлӗ. Мӗн тет, мӗн, мӗнсем Атӑлҫи пӑлхарсем хушшинче Атӑлҫи пӑлхар халӑхӗ тет, авалхи тӗнпе пурӑнать тет, ну тет хӑйсен хушшинче тет, калаҫаҫҫӗ тет, пыра киле вӗсем христиансем пулма пултараҫҫӗ тет. Ислам тӗнӗ пирки калани пач ҫук. Ислам тӗнӗ пирки вот халь пирӗн ҫине тӑрса калаҫҫӗ, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, уйрӑмах тутар тӗпчевҫисем, вот пӑлхарсем ислам тӗнне йышӑннӑ, ҫавӑнпа пире хӑйсемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ислам тӗнне йышӑнма тытӑннӑ вуннӑмӗш ӗмӗрте. Патша калӑпӑр, ун тавра мӗнсем, князьсем, мӗн чиновниксем йышӑннӑ пуль, халӑх йышӑнмасть. Унта калани пур. Ибн Фадлан та халӑх куҫса каять патшаран. 922 ҫулхине ҫитет те Ибн Фадлансем. Кайран пыра киле хайхи патша ячӗсене пӑхса пырасшӑн та мӗнпе Алмаз патшапа ун хыҫҫӑнхисем темиҫе ҫын арабла ятсем пур, кайран вара чӑвашла ятсем пулма тытӑнаҫҫӗ. Челпир, Ылтӑнпик, Ылтӑнчеч ятсем уже йӑлт чӑвашла пулса пыраҫҫӗ. Каялла ислам тӗнӗ кӗме тытӑннӑ халӑх, халӑх ӑна, пӑлхар халӑхӗ, Атӑлҫи пӑлхар халӑхӗ йышӑнман. Ҫавӑнпа Юлиан каланине шута хурас пулать. Унта ҫавӑн пекех калать, вӗсем тет авалхи хӑйсен тӗнӗпе пурӑнаҫҫӗ тет. Вот Михаил Николаевич ӗнтӗ пире чӑвашсене пӗр пилӗк ҫул каялла пуль е ытларах та-и пӗтекен халӑх тесе ЮНЕСКО каланӑччӗ пуль сана. Ҫапла, ҫапла. Эпӗ нумаях пулмасть интернетра та куртӑм. Балкан ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан болгарсем те пӗтекен халӑх тесе калаҫҫӗ иккен. 1945 ҫулхине вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн, калӑпӑр, болгарсен шучӗ халь тӳрех астумастӑп ӗнтӗ, 7 миллион-чи? Ҫав шутран та хальхи болгар халӑхӗ сахалтарах тесе калаҫҫӗ. Апла пулсан, пирӗнпе чи ҫывӑх хурӑнташсем, чи ҫывӑх халӑх, эпир ӗнтӗ вӗсем, тӗрӗссипе каласассӑн. Эпир те, калӑпӑр, ватӑлса ҫитнӗ халӑх-ши эпир е урӑх сӑлтав пур-и кунта? Вот болгарсем тата эпир чӑвашсем хавшак хавшарӑмӑр эпир е ватӑлса ҫитрӗмӗр эпир халӑх мӗнле алламалла? Каланӑ, эпир питӗ ватӑ, ватӑ халӑх. Ватӑ халӑх. Ҫавна кура кирлӗ таран эпир таҫта вот юн ҫӗнетме пӗлмен пуль е эпир тӳрех ҫав ватӑ халӑх пулнипе вот вырӑссем хушшинче чӑвашсене тухнӑ ҫынсем питӗ нумай. Ҫавна кирлӗ пек эпир тӗпчесе пӗлмен-ха халь. Ҫавӑнпа шутлама та пулать ӗнтӗ вӑл кирек мӗнле ватӑ халӑх ҫын пекех ҫын ҫуралать, ӳсет, ватӑлать, вилет тенӗ пек ӗнтӗ ҫапла та. Пӗтместпӗр эпир халӑх пек. Ну, эпир халӑх пек пӗтмелле мар. Мӗншӗн тесен эпир халь ак мӗнре ҫак Россия кӗрсе эпир Россия кӗрсе эпир малтан мӗн питӗ ҫапла вӑйлӑ халӑх пулса эпир кӗнӗ ӗнтӗ. Кайран пире ҫак патша системи пусса пынӑ, пусса пынӑ. Кайран эпир совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче ҫӗнӗрен ҫӗкленсе кайма тытӑнтӑмӑр. Халь эпир мӗнле пулассине ҫӗнӗрен ҫӗнӗ, ҫӗнӗ саманара ҫак йывӑр самана тесе калатпӑр, пурпӗрех эпир халь ҫӗнӗрен ҫӗкленсе кайма тытӑнтӑмӑр. Ҫӗклени, ҫӗклени курӑнать? Курӑнать. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен кашни халӑха упракан ҫичӗ пысӑк вӑй. Пӗрремӗшӗ вӑл чӗлхе, иккӗмӗшӗ тӗн, виҫҫӗмӗшӗ ҫын ячӗ, ҫын хушамачӗ. Истори ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унтан вара йӑла-йӗрке, хальхи культура. Калӑпӑр эпир питӗ ҫак ҫичӗ мӗнрен пысӑк мӗн вӑйран эпир нумайӑшне ҫухатнӑ. Хамӑр авалхи тӗне ҫухатнӑ, ята ҫухатнӑ. Эпир мӗнле хитре ятсем калӑпӑр, ылтӑн тет, ылтӑн пик, Нарспи, вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ ятсем пулнӑ вӗт, Атнер, Сетнер ятсем. Пирӗн мӗнсем, армянсемпе, грузинсемпе хамӑр хушамат йӗркине эпир пач ҫухатнӑ. Историе пач ҫухатнӑччӗ эпир. Эпир ӑна 1989 ҫулта чӑваш халӑхӗн иккӗмӗш съездне пуҫтарсассӑн ҫавӑн чухне шухӑшланӑччӗ, эпир ҫухатнӑ вӑйсем темскер тавӑрса пама пултаратпӑр, истори тавӑрса пама пултаратпӑр. Эпир историе халь тавӑрса панӑ тесе калама эпир пултаратпӑр. Мӗншӗн пирӗн чаплӑ истори халь пӗтӗм тӗнче пӗлекен истори пулса тӑчӗ вӑл ҫак Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчен тухни, хунсенчен тухни, ӑна пирӗн нимӗҫ ученӑйӗсем пӗтӗмпе йышӑнаҫҫӗ, пӑлхар ученӑйӗсем, турци ученӑйӗсем, казах, ытти халӑх ученӑйӗсем пирӗн ҫак историе пӗтӗмпе йышӑнаҫҫӗ. Халь кӑна акӑ мӗнрен Казахстанран килчӗ-ха кӗнеке Абдулкадыр Даутбеков, Казахстан паллӑ ученӑйӗ, ҫак ман авалхи пӑлхар чӑвашсен кӗнекине вӑл мӗн тесе шутлать ӗнтӗ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ истори валли ҫӗнӗ сӑмах каланӑ кӗнеке тесе йышӑннӑ ӑна вӑл «Золотые залежи истории» ятлӑ тӗпчев ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑн пек япаласем. Истори пур пулсассӑн эпир каялла тавӑрса патӑмӑр пулсассӑн унсӑр пуҫне эпир ятсене пӑхатпӑр, ятсем ачасем хӑйсен ачасене ятсем пама тытӑнчӗҫ, чӑвашла ятсем. Вот ман ачасен ячӗ Илемпи, Атнер, Илпи, вот мӑнуксен ячӗсемпе Атил, Айтар, кӗҫӗн мӑнук ячӗ те Айпи тесе ят патӑмӑр. Ҫавӑн пек ятсем эп кӑна мар, ытти ҫынсем пӗлетӗп. Эпир кӗнеке кӑлартӑмӑр авалхи чӑваш ячӗсем, 10,000 ытла ят. Хӑш-пӗрисем вара ҫакӑнта килет, сирӗн ҫав кӗнеке пур теҫҫӗ, вот пирӗн мӑнук ҫуралать, чӑвашла ят парас тесе ҫынсем вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унсӑр пуҫне культура пирки мӗн каламалла ӗнтӗ? Паллах, культурӑна аталантарма питӗ йывӑр. Уйрӑмах хальхи саманара пирӗн писательсене пурӑнма питӗ йывӑр финанс енӗпе, анчах та вӑл вӑхӑтлӑх япала. Раҫҫей шайӗпе те вӑл япала улшӑнать, мӗнле пулассӑн та капла пулма пултараймасть. Республика шайӗпе те вӑл япала улшӑнать, калӑпӑр эпир. Тутарсем мӗнле пурӑннине пӗлетпӗр. Тутар писательсем, кашни писательсен союзӗн членӗ президент стипенди илсе тӑрать. Унсӑр пуҫне халӑх писателӗ вара илсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне писательсен союзӗнче вӗсем вунпа та ҫын ӗҫлет. Уйрӑм ҫурт панӑ. Халь малтанхи президент Шаймиев та вӗсем патне час-час пырса ҫӳренӗ. Вӗсем пухӑвӗсене пирӗн пырса ҫӳременни вӑл вӑл йӑнӑш япала пирӗн пуҫлӑхсем. Вӑл япала улшӑнать мӗнле пулсассӑн та. Эпир Игнатьевпа Игнатьев мана тӗл пулса калаҫнӑччӗ, тӑватӑ хӗр ытла калаҫтӑмӑр. Вӑл чӑнласа ӑнланакан ҫын. Ӑнланакан ҫын, анчах калӑпӑр, вот ун тавра урӑхларах ҫынсем-и, ну, вӑл япала иртет. Иртет вӑл. Писатель мӗнле пулассӑн та ӗлӗкрен авалран вӑл писатель наци пурлӑхне упракан, наци вӑйне упракан ҫын пулнӑ. Ҫавна ӑнланса илмелле. Ытти профессиллӗ ҫынсем калӑпӑр, ытти халӑх патне кайма пултараҫҫӗ. Артистсем те кайма пултараҫҫӗ ытти халӑх патне. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче француз артисчӗсем Америкӑра ӗҫленӗ калӑпӑр. А писатель кайма пултараймасть, мӗншӗн ун ҫак чӗлхепе ӗҫлемелле. Ҫак чӗлхепе ӗҫлемелле, каласа кӑтартмалла, ертсе пымалла, яла тытса калӑпӑр. Мана Турци президенчӗ Сулейман Демирель ҫав хӑйсен пысӑк наградине панӑ чухне калать пире арӑмпа иксӗмӗре чӗннӗ те ӗнтӗ. Пӗтӗмпе пӗлеҫ вӗсем, эп ӑҫта ӗҫленине, пирӗн ҫемье пӗтӗмпе пӗлет вӑл. Ачусем ӳссе ҫитнӗ тет, эс обществӑлла организацисене ӑҫта пынине пӗлетпӗр тет. Вӑл тет, обществӑлла организацисен унта ӗҫлени вӑл паян пур та мана сӑнать тет. Сирӗн тет чи пысӑк пуянлӑх вӑл тет, сирӗн кӗнекесем тет. Юлӑр тет кунта тет. Мӑшӑрпа пӗрле килнӗ. Лайӑх хваттер паратпӑр тет, машина, пӗтӗмпе президент фончӗ пурӑнатӑр тет. Ним те мӗн, в общем, мӗн кирлӗ пӗтӗмпе пулать тет. Ҫырӑр тет хӑвӑрӑн кӗнекесене тет. Хӑвӑрӑн Ну, вуланатчӗ, хаҫатра вуланатчӗ. Мӗн ҫырас тетӗр, мӗн ӗҫлес тетӗр, ҫавна ӗҫлеме пултаратӑр тесе. Питӗ пысӑк, мӗнле калас, ӑмсанмалла предложени пулнӑ. Ӑмсанмалла. Мӗнле, Геннадий ҫавна хирӗҫ тӑма пултартӑр? Мӗнле чӑтса тӑтӑр ҫавна хирӗҫ? Вот, мӗн калас эп. Арӑмӗсене пӑхап. Ӑна кӗсерен ҫийӗнче хурав те памалла пулнӑ та. Шутласа пӑхӑр, кӑран хурав паратӑр тесе каламан пуль тетӗр-и? Калаҫмалла, эпир унпа калаҫатпӑр та, хире-хирӗҫ тӑрса калаҫатпӑр. Вара каларӑм ӗнтӗ, вот эпӗ хамӑн хайлавсене, хамӑн тӗпчевсене тӑван халӑх патӗнче кӑна ҫырма пултарап. Тымар татӑлнӑ пекех пулать ӗнтӗ вӑл, е аякка кайса сан? Ӑслӑ ҫын ҫав, ватӑ ҫын та-ха ӗнтӗ вӑл, самай ватӑ ҫынччӗ вӑл. Ман ҫине кӑн пӑхса илчӗ те аллине пачӗ. Вот ҫак сӑмахсем хыҫҫӑн те сире тата ытларах хисеплеме тытӑнатӑп терӗ. Чӑн-чӑн ӑслӑ ҫын, вот мӗнле, вот чӑн-чӑн ӑслӑ руководитель вӑл ҫавӑн пек пулмалла, ӑнланмалла шухӑшлакан ҫынсене. Е тепӗр тӗслӗх калатӑп, вот мана мӗн Мустай Карим каларӗ, вӗсен президент системи ӗҫлеме тытӑнсассӑн ӗнтӗ президенчӗ чӗнсе илсе те калать Мустай ака, вот я подписываю указ о назначении тебя советником президента тесе калать тет. Чӗрӗнсе кайрӑм тет. Ватӑ ҫын уже ӗҫлесси пирки шухӑшламан та. Калап ӗнтӗ, мӗн ватӑ ҫын ҫапла ӗҫлеме пултараймастӑп пуль тесе вара каларӗ тет. Эс кунта килсе ӗҫлесе ларни кирлӗ мар тесе каларӗ тет. Ку указ вӑл эпир пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулнине халӑха пӗлтермеллине калать тесе калать тет. Кӑмӑлу пур килсе килсе каян фильм тупса паратпӑр тесе калать тет, секретарь тупса паратпӑр тесе каларӗ. Ӑна малалла ӗҫлеме стимул туса панӑ ӗнтӗ. Ӑна та стимул туса панӑ. Хӑй валли те президент хӑй валли. Хӑйне валли статус ҫӳлелетнӗ. Ман ҫумра сумлӑ ҫынсем пур тесе. Сумлӑ ҫынсем манпа пӗрле тесе калама кирлӗ иккен ӑна. Вот ҫав япала вӑл чӑн-чӑн руководитель ҫав ҫав ҫинчен ӑнланмалла. Уйрӑмах ҫакӑн пек калӑпӑр наци мӗнсенче, регионсенче вӑл вырӑс облаҫӗнче калӑпӑр кирлӗ те мар пуль вӑл. Мӗншӗн тесен ун отрасле тен унта та кирлӗ. Ну, ну наци республикисене ҫак япала питӗ кирлӗ. Ҫав ҫине шута хурса калӑпӑр, эпир ҫапах та вот эпир хӑш-пӗрне шухӑшса ларатӑп, ларатӑп та пирӗн пуласлӑх пур-ха. Пур. Ҫак юлашки вӑхӑтра халӑх ҫынсем кӗнекесемпе, тӗпчевсемпе, калӑпӑр, культура пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырнӑ ӗҫсемпе, авалхи чӑваш ячӗсемпе кӑсӑкланма тытӑнни мана питӗ савӑнтарать. Ҫавӑнпа хавхаланса эпӗ мӗн ӗнтӗ ҫак хамӑн тӗпчевсем хыҫҫӑн ну, тӗпчесенчен пурте пулаймаҫҫӗ пуль. Вӗсене унта паттӑрсен пурнӑҫӗсене, патшасен пурнӑҫӗсене ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑнта ҫырса кӑтартнӑ чи чаплӑ ҫынсем ҫинчен вуникӗ роман ҫырма шухӑшланӑччӗ. Вот вӑл шухӑшланӑ вуникӗ романтан вунпӗршне ҫырнӑ эпӗ. Пысӑк мар тиражсемпе пулассӑн та ӑна пичетлесе кӑларнӑ. Кайран вара патшалӑх издательствинче икшер романне пӗрле кӗнеке кӑларма тытӑнчӗҫ. Анчах та вот юлашки вӑхӑтра ӑна каламасӑр чӑтаймастӑп. Патшалӑх издательствинче те ӑнланман ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки икӗ икӗ кӗнекене ӗнтӗ унта икшер романа пӗрлештерсе тунӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе пичетлесе хатӗрлесе панӑ. Пӗр сакӑр ҫул выртать. Ҫав хӑйсем пур ҫӗрте калаҫ, вот кӗнекесем ҫук, кӑлармалли кӗнекесем ҫук теҫҫӗ. Ӑнланман ҫынсем ӗҫленипе пурте. Вара халь вуниккӗмӗш романа ҫырма палӑртнӑ. Вӑл вуниккӗмӗш роман ман пулать Пайдул ҫинчен. Пайдул вӑл маншӑн тӗлӗнмелле этем. Тӗлӗнмелле этем. Вот эпӗ историне пӗлеп ӗнтӗ. Лайӑх хамӑр историне кӑна мар, тӗнче историне, ытти халӑхсен историне те. Вот мӗн пушкӑртсен паттӑрӗ ҫинчен ӗнтӗ. Салават Юлаев. Салават Юлаев пирки калап-ха ӗнтӗ. Салават Юлаев ҫинчен ӗнтӗ кӗнеке романсем ҫырнипе ӗнтӗ вӑл ҫапла ҫӗкленсе кайрӗ. Ну, документсенче. Салават Юлаев ҫинчен Раҫҫей вырӑс воеводисем мыр калани ниҫта та ҫук. Вӑрӑ тесе каланӑ, бандит тесе каланӑ, ҫавӑн пек ӗнтӗ усал, усал каланисем ӗнтӗ. Вот вӑл чӑнласа та вӑл ҫар туман хӑйӗн темиҫе ҫыннипе мӗн тусем хушшинче ӗнтӗ ҫӗрле мӗн кӗрет те патша ҫарӗсем тӑнӑ вырӑна пӗр-ик ҫуртне ҫунтарса каять, тарса каять ҫавӑн пек ӗнтӗ. Унтан вара... Вӗсем те хӑйсен паттӑрне ҫавӑн пек туртса кӑларса ҫӗкленӗ, мӗн пысӑкӑш памятник лартса хунӑ. Памятник лартса хунӑ. Кашни ҫул ун вилтӑприсене пысӑк делегаци виҫ-тӑватӑ автобуспа мӗн тума каяҫҫӗ, пуҫтарма каяҫҫӗ. Пӗтӗмпе вӗсем валли укҫа уйӑраҫҫӗ. А эпир Пайтул ҫинчен эп тӗпчеме тытӑниччен пӗлмен те, тӗлӗнсе кайӑп ҫапла. Мӗнле-ха ҫынсем курман-и е калӑпӑр хамӑра хамӑр пусарма тӑрӑшнипе-и. Вот историксем ҫавна мӗн вӑл тӗлӗнмелле ҫар тума пултарнӑ. Ҫуран ҫар, ҫар, Мускав патшалӑхне кӗнӗ хыҫҫӑн 110, 120 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫав вӑл тӗлӗнмелле япала. Унтан вара Степан Разин патӗнче пулсан ӗнтӗ вӑл ӑна унта полковник ятне илнӗ. Ӑна пӗтӗм патша воеводисен донесенийӗсенче пур ҫӗрте те ӑна полковник ятпа ҫыраҫҫӗ. Ниҫта та ун ҫинче вор, разбойник тени ниҫта та ҫук. Хисеплӗ ҫын пулнӑ вӑл? Вӑл хӑйӗн тӑшманӗсене те вӑл хӑйне хисеплеттерме пултарнӑ, ахальтен мар. Хӑйӗн таланчӗ, талантне пула, хӑйӗн тен пархатарлӑхне пула пуль. Унтан вара унӑн тӑхӑр юрри упранса юлнӑ халӑх хушшинче. Икӗ юрри халӑх юрри ун ҫинчен упранса юлнӑ. Ҫавсене пӑхап та. Вот ҫавсем ҫак пайтулсенчен ӗнтӗ ман 12-мӗш роман пулмалла. Вот пӗтӗмпе пуҫра пур. Вот ватӑлса пынӑҫемӗн тӗлӗнмелле япала вӑл. Кирек мӗнле мӗн писатель ӗнтӗ ларса кӑна ҫырать пек ӗнтӗ. Анчах та писателе вӑй кирлӗ иккен. Вӑй, вӑй пулма, вӑй хавал ҫук пулсассӑн пуҫра тем тӗрлӗ шухӑш пултӑр калӑпӑр, пӗлӳ пултӑр ҫыраймастӑн. Ӑна ҫырнипе кӑна мар, халӑх юратса йышӑнтӑр тесе тӑрӑшать писатель. Тата статус пысӑк писатель, вӑл килмен-кайман произведени ҫыраймасть, унӑн мӗне тытса тӑмалла, уровень шайне тытса тӑмалла. Вот мӗн мӗнле шанӑпа ӗҫлени тетсе ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ вот аптранине вара ҫапла ҫырма кӑна аптранчӗ, ҫырма вӑй ҫитмест. Вӑхӑчӗ мур ҫитсе Вӑхӑчӗ пулсассӑн та вот шӑп та вӑй ҫитмест. Вот тӗлӗнмелле. Вот эсӗ халь ҫамрӑксем ӑнланмастӑр та. Эпӗ мӗн леш русскийле ҫыракан Леонов, ага, писатель пирки Астафа унпа хӑнара пултӑмӑр. Вот ватӑ ӗнтӗ вӑл Мускавра мӗн СССР писателӗн союзӗнче пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗччӗ вӗт-ха иккӗмӗш секретарь пулса ҫавсене хӑнара пултӑмӑр та калать ӗнтӗ ҫав русскийле ҫырап тесе вара шухӑшлап ӗнтӗ хамӑрша чылайранпа ҫырать ӗнтӗ пӗр вунӑ ҫул ҫапла ҫырап тесе ӗнтӗ тӗрӗссипе ҫырса пӗтереймерӗ ӳссе кайрӗ. Вот ватӑ ҫыннӑн ҫамрӑкне ҫамрӑкрах пулнӑ та ӑнланман ӗнтӗ. Физически вӑй ҫитменнипе этем ҫырать, ҫырать, ну кирлӗ таран ҫыраймасть вара. Аптранипе ҫав ҫырса ларнӑ чухне вот рушка, рушка саларан ӗнтӗ, ну физически вӑй ҫитмест ҫавна ҫырма та вара сӑвӑ ҫырап. Сӑвӑра ҫав шухӑшсемех. Сӑвӑ халӗ ҫыратӑр-и? Сӑвӑ халь те ҫырап. Халь нумай сӑвӑ кӗнекисем кӑлартӑм. Сӑвӑ ҫырма ҫӑмӑлрах мӗнле пулассӑн та. Хӑш-пӗрне выртса та ҫырма пулать. Ну, мӗн, пӗчӗкрех япаласем, эссе пек япаласем ҫырап. Роман ҫырма йывӑртан йывӑр пулса пырать. Ну, ҫак 12-мӗш романа эп ҫырасшӑнах, ун хыҫҫӑн ҫав тери ӗмӗтленетӗп. Ман, мӗн, хӑйне евӗрлӗ фантазиллӗ пике е калӑпӑр тен пророка мӗн ӑсчахла япала пулать вӑл ҫӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ ятлӑ кӗнеке ҫырасшӑн. Вӑл ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пуҫланса кайнӑ пирки, тӗрлӗ халӑхсемшӗн пулни пирки, ӑна вара мӗн ҫак мӗнле пулассине ӗненетӗп. ӑсчахсем мӗн ытти планетӑсем ҫине килсе ҫӳренӗ япаласем пулнӑ вӗсем. Вот тӗлӗнмелле япала ведь чӑваш ячӗпе чӑваш тенӗрен тени пирки чӑваш сӑмах пирки мӗнле нимӗҫ ученӑйӗ чылай хушӑ Кӑнтӑр Америкӑра пурӑннӑ. Ҫавӑнта вара таврӑннӑ ҫырса, ҫырса кӑтартать. Чӑваш ят вӑл тет, ҫутӑ ҫутӑ турри, ҫутлӑх турри 10,000 ытла чӗлхине килнӗ ҫутлӑх турри тет. Инксен чӗлхинче. Ҫав пек сӑмах пур. Ҫав пек сӑмах пур. Вырӑсла унта ҫав пек ҫырнӑ ӗнтӗ. Чуваш означает Бога света, который прибыл на землю более 10 тысяч лет назад тенӗ. Ҫав япаласем ҫавсене пӗлет те, ҫавсем пирки эпӗ каласшӑн, ҫырасшӑн те. Фантазиллӗ, тӗрлӗ самана 10,000 ҫул каялла ӗлӗкрех пулни, каярахпа пулни. Унтан вара тӗлӗнмелле япаласем вӗт. Калӑпӑр, пирӗн авалхи тӗнре мӗнле тӗлӗнмелле мӗн Египет тӗнӗпе пӗр пек лексен пулин мана тӗлӗнтерет. Ахальтен мар пирӗн халӑх вӑл Египет, авалхи Египет халӑхӗпе те ҫыхӑннӑ, пӗр-пӗрне пӗлнӗ, калӑпӑр, вот пӗр культура пулма пултарнӑ. Ҫавсене шута хурса та ҫав пек япаласем пирки шухӑшласа мӗн шухӑшлавлӑ роман ҫырас теҫ тесе ӗмӗтленетӗп. Вот Михаил Николаевич ӗнтӗ иртнисем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Эпир ӗнтӗ чӑвашсем, чӑвашсемех пулса юласчӗ. Вот пирӗн чӑвашлӑх ан пӗттӗр тесессӗн, республика аталантӑр тесессӗн, республика аталанмасассӑн вӗт-ха тулашри чӑвашсем те аталанаймаҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ ҫука ҫук пулса юлма пултараҫҫӗ. Республика аталантӑр тесессӗн, чӑвашлӑх вӑйлӑ хӑватлӑ тепӗр хут ҫӗкленсе кайтӑр тесессӗн мӗн тумалла сирӗн шутпа? Эпир питӗ ӗҫчен халӑх. Ҫав ӗҫченлӗхе мӗнле усӑ курмалли пирки шухӑшлас пулать. Хамӑр тӑван халӑха ҫак ӗҫчен маттур чӑваш халӑхне хамӑр республикӑри ҫӗр ҫинче ӗҫлеттерме хӑнӑхас пулать, вӗрентес пулать. Халь пӑхан та ялта, калӑпӑр, ҫамрӑксем ҫук, тухса каяҫҫӗ. Мӗнле калӑпӑр, халӑха ҫавӑнта пӗр-пӗр вот виҫ-тӑватӑ ял ҫав ял валли пӗр-пӗр пысӑк организаци туса хума ҫук-и вара? Пур. Мӗнле туса хумалла ҫавсем пирки калӑпӑр, хамӑр ертӳҫӗсем шухӑшласа пысӑк мар завод, калӑпӑр, сӗве мӗне сӗлес мастерскойсем уҫмалла-и унта, пысӑк мар завод уҫмалла-и, масло мӗн ҫу кӑларакан завод уҫмалла-и, ҫавсем пирки майӗпен-майӗпен шухӑшлама тытӑнаҫҫӗ пуль тетӗп, пӑхап та халь чӑнласа та пирӗн мӗн республика пуҫлӑхӗсем ҫавӑн пирки чӑнлаҫҫӗ, майӗпен-майӗпен уҫкалаҫҫӗ. Ҫав япала ӳссе пырасса эпӗ питӗ шанатӑп. Ҫавӑн пек пулсассӑн халӑх аталанмать, хамӑр патӑрта ӗҫлесе вӑй илме финанс енӗпе пӑртак лайӑхлантассӑн пирӗн республика питӗ вӑйлӑ аталанса кайма пултаракан республика вӑл. Вот хӑш-пӗрне калаҫҫӗ, вот пирӗн мӗн газ ҫук, нефть ҫук тесе калаҫҫӗ, вот тутарсен ҫав пур та. Мар, ун вырӑнне пирӗн алӑ пур. Ӗҫчен алӑ пур, ӗҫченлӗх пур. Вот калӑпӑр, Израиль пирки хӑш-пӗрне ман шухӑшлаттарас килет. Ним те ҫук унта. Газ та ҫук унта, сарайӗнче пурлӑх та ҫук, пысӑк мар ҫӗршыв, а мӗнле пуян? Мӗнле пуян машинӑсем технологи вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Калӑпӑр, врачсем мӗнле вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Ҫавӑн пек калӑпӑр, шухӑшлама пултаракан ҫынсем питӗ нумай. Ҫав, ҫав кашни пултарулӑх, кашни ҫыннӑн пултарулӑхӗпе кирлӗ пек усӑ курас пулать. Ҫав япала пулатех вӑл. Ҫавӑнпа та ҫитет пӗр. Ӑнӑҫу кӗтет пире. Ӑнӑҫу кӗтет тесе шутлатӑп эпӗ. Вот Михаил Николаевич михере-ха? Эп Сакурниккере. Эп сирӗнпе калаҫап та тӗл пулсассӑн хӑш чухне пек тӗрлӗ темӑпа хускатса калаҫатпӑр та. Эсир ҫав япаласене мӗнле манса каймастӑр? Мӗнле халь те асра тытатӑр сакӑрвниккӗре? Эп хӑш-пӗр япаласене, калӑпӑр, студент чухне вӗреннисене манса кап, е калӑпӑр унта историпе, калӑпӑр, карта ҫинче пӑхсассӑн мӗнлеччӗ халь ҫав ячӗ, ҫав истори мӗнлерех пулса иртнӗччӗ халь тесе хӑш-пӗр аса илейместӗп. Эсир мана ман шутпа нимӗн те манмастӑр пек туйӑнать. Мӗнле ҫакӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнле-ши? Эсир калӑпӑр, хальхи сакӑрвуниккӗре те ҫӗнӗ романсем ҫырма хал ҫитерни. Тата ҫав япаласене, калӑпӑр, пурнӑҫра кирлӗ япаласене хамӑр историне манса кайманни, нумай япалан вӑрттӑнлӑхне пӗлсе тӑни, пӗлсе тӑракан ҫав япаласем манса каймастӑр. Ҫакӑн пултарулӑхӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Вӑл вӑрттӑнлӑхӗ пӗртен-пӗрре пуль. Эпӗ ир тӑрсассӑн та Ҫурма выртас умӗн те кӑнтӑрла та тӑван халӑх валли мӗскер тума пултарап, ырӑ япала тума пултарап-ши тесе шухӑшланӑ те пуль тетӗп эпӗ. Ҫавна пула ҫӳлти вӑйсем те пулӑшаҫҫӗ пуль. Вот хӑш-пӗрне историллӗ роман ҫырнӑ ҫине вот пӗтӗмпе шутласа кӑларап пек. Пӑхап та хайхи, ак япала мӗне ҫав япаласем пур иккен. Вот калӑпӑр ҫак мӗн пирки чӑваш ҫутӑ сутлӑх мӗн пирки эпир мӗне кӗҫӗн мӑнука вӑл Хусана вӗренме кайрӗ ӗнтӗ. Ҫавна мӗн тума ӑсатма кайрӑм эпӗ. Вот вӑл унта документсем хатӗрлет, эп лартӑм та, ах теп, мӗнле пулин, хоть махайса килмерӗм. Ах пӑхап та юнашар хаҫат. Тытӑм та хайхи. Уҫсӑм кӑна пӑхап, шӑп та лӑп ҫак статья. Кирлӗ япала. Кирлӗ япала. Налавта эсир пишет, ҫав япала пулин те вӑл. Кам хурса панӑ мана ҫав япала? Вот кайран халь шухӑшлатӑп. Кам хурса хӑварнӑ тата шӑп та лӑп ҫак мана кирлӗ япала. Мӗн Хусанта унта Пӗтӗм Россия шайӗпе тухакан хаҫат пур. Ҫав хаҫатра пичетлесе кӑларнӑ, вырӑсла хаҫатра. Е калӑпӑр акӑ, эпӗ ҫыртӑм Багрим пирки ҫак мӗн Гаврил Державин чӑваш чӗлхинчен пулнӑ ӗнтӗ. Чӑваш князӗ Багрим. Ӑна хӗр «Чудеса и приключения» журналта пичетленмен Унта та пичетлене пына чылай ҫӗрте ӗнтӗ. Ҫавӑнта Багрим ҫӗрӗ сем ӗнтӗ Нерли шывӗ хӗрринче тесе тухнӑ ӗнтӗ. Нерли шывӗ Ӑҫта иккенне пӗтӗмпе тӗпчесе пӗлтӗм ӗнтӗ. Вӑл Тверь облаҫӗ тӑрӑх ӗнтӗ, Владимир облаҫне кӗрет ӗнтӗ. Владимир облаҫӗнче ман юлташсем пур тӗпчевҫӗсем. Вӗсем патне ҫырсатӑм, Тверь облаҫне ҫырсатӑм. Унта мӗн Вагрим ҫӗрӗнче чи кирли ӗнтӗ темиҫе унта мӗн вырӑн ячӗ, вӗсенчен пӗри Чувашево гора. Унта та пур. Ҫав, ҫав япала пур-и тесе. Владимир облаҫӗнче ҫук, Тверь облаҫӗнче ҫук ӗнтӗ, хам кайса килес теп ӗнтӗ. Хайхи кайса килме май пулмарӗ, май пулмарӗ, укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ те унта, ытти енпе те ӗнтӗ. Ак япала. Псков облаҫӗнчен ҫыру килчӗ. Мӗн парш, Роза Барш ятлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫырса качча тухнӑ вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ. Мана тет, тӑвансем те сирӗн Древний Болгари чуваши кӗнеке парнелерӗҫ тет. Ҫавӑнта вуласа тет, эсӗр ҫав Вагрим ҫӗресене шырани ҫинчен вуласа пӗлтӗм тет. Вӑл ҫӗрсем ҫинчен илтсессӗн упӑшкана каласа патӑм та упӑшка илтман тет, кунта Псков А вӑл ҫӗрсем хӗвел тухӑҫ Псков пиртен инҫе мар тесе каларӗ, атя кайса килетпӗр. Кайса тет, ҫавӑнта мӗнсене кайса курса ҫӳресе халӑхпа калаҫса тет, вара пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ. Ҫав вырӑнсем Псков облаҫӗн Тверь облаҫӗпе юнашар тиккинче иккен. Эп кӑшт кӑна тӗпчесе ҫитеймен. Нерлӗ Псков облаҫӗнчен пуҫласа тухать. Вот ҫырса ячӗ мана, эп ӑна савӑнса, савӑнса кайрӑм, чӑнласа пур иккен вӑл япаласем. Ҫавӑн пек япаласем вот ырӑ ӗҫ тунине кура мӗн пулӑшакан ҫынсем тупӑнаҫҫӗ, пулӑшакан вӑйсем тупӑнаҫҫӗ, мана ҫав савӑнтарать. Мана хальхи писательсенчен Вадим Зеланд текенни пур, «Трансерфинг реальности» тесе кӗнекесем кӑларас канчӗ вӑл. Маятник пур тет. Вот сирӗн ман ҫак кӗнекепе килӗшӳллӗн пӑхсассӑн, эсир пысӑк маятник тусан та, Михаил Николаевич, чӑвашлӑха тӗпчемелли ҫулпа пыратӑр. Пысӑк маятника хускатсан та ҫав маятникпа пула сирӗн ҫывӑхри калӑпӑр ҫынсем, паллакансем маятникпа пӗрле сулӑнса хаҫатне те курса параҫҫӗ сире. Чӑвашлӑха тӗпчемешкӗн пулӑшакан ҫынсем те тупӑнаҫҫӗ. Тата тӗпчеме пулӑшакан майсем туса параҫҫӗ тесе калама пулать пуль. Ҫапла, ҫапла ҫавӑн чӑнласа та ҫапла. Е калӑпӑрах мӗн Аттил ҫине ҫырнӑ авалхи эпос ӗнтӗ. Вот ҫавна ман мӗне пӗтӗм тӗнчене пӗлтерес килет. Эпир Аттил патша ҫинчен эпос упранса юлнӑ пирӗн чӑваш халӑхӗн. Вӑл ӗнтӗ пӑртак улшӑннӑ пуль ӗнтӗ, пӗчӗкленнӗ те пуль ӗнтӗ. Ҫавна нимӗҫ писателӗ килнӗ. Калаҫса ларатпӑр. Шупашкара килнӗ вӑл? Шупашкара килнӗ. Калаҫса ларатпӑр та хайхи. Калап ҫапла, чӑнах-и тет, чӑнах. Мӗнле содержаниллӗ калапӑн ҫапла, чӑнах-и тет хайхи. Ой, тет кӑна тет, нимӗҫле куҫарса кӑлармалла, нимӗҫле куҫарса кӑлармалла. Мӗншӗн тесен ку тет нимӗҫ хӗрне мӗнле тата мӗн ҫине кӑларать, в общем, ҫавна хай тытрӗ те вырӑсла куҫартӑмӑр, построить турӑмӑр, нимӗҫле куҫарса кӑларса ҫав тери чаплӑ кӗнеке туса пачӗ. Кашни, вот кашни ӗҫе каламалла мар пуль ӗнтӗ, чӑн-чӑн тӑван халӑха кирлӗ ӗҫ тунине кура пулӑшакансем тупӑнаҫҫӗ. Пулӑшакансем тата темле вот ӑнланмасть, тен, ӑнланма та кирлӗ мар пуль, пулӑшакан вӑй, ҫӳлте вӑй пулӑшса пырать. Калать, ҫапла тумалла, кӑна ҫапла тумалла. Вот Чӑваш паттӑр пирки вара ӗнтӗ вӑл ҫак Чӑваш паттӑр ҫак вӑл вилнӗ хыҫҫӑн вара пуҫ хунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ мӗн чӗре юлнӑ пӑлхарсем ӑнланса илеҫ, монголсем ӗнтӗ пӑлхарсене пӗтерес тесе вӗсен вӑл тӗлӗшпе питӗ опыт пысӑк пулнӑ. Вӗсем нумай халӑха пӗр ҫын юлми пӗтернӗ. Вӗсем вара Китайран, Индирен, Персирен, ҫӗртен ҫӗнӗ ҫарсем илсе килеҫҫӗ. Вара халӑх ӑнланса илет, халӑха упрамалла. Мӗн тумалла вара пысӑк кимӗсемпе хӑйсем пӗтӗм пурлӑхӗсене лартса вӗсем вара тӑшман кайса кӗрсе ҫӳреме пултарайман вырӑнсене Атӑл ку енне. Унта вӗҫӗ вӑрман пулнӑ, ҫырма-ҫатра пулнӑ. Ҫав вырӑнсене килсе вара ларма тытӑнаҫҫӗ. Ну, ҫапах та хӑйсене тӑшмана парӑнманнине пӗлтерес тесе хӑйсене вара хӑйсен чаплӑ ҫарпуҫӗ ячӗпе чӑваш теме тытӑнаҫҫӗ вӑл. Ҫавӑн пек ӑнлантарап. Ҫав вӑл тӗрӗс. Шырасан тупайтӑр тесе урӑхла ят йышӑннӑ тесе калама пулать? Ҫук, ҫук, ҫук. Тӑшмана парӑнманнине пӗлтерес тесе. Вот калӑпӑр, вӑл тапхӑрта ҫав 15-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче ҫавӑн пек калӑпӑр, вӑл самана хӑйне май питӗ улшӑннӑ самана вӑл. Ылтӑн Орда пулса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах калӑпӑр Ылтӑн Ордан татӑлса Узбек ханпа пӗрле Узбек хан хӑйӗн мӑрсисемпе хирӗҫсе каять, кӑнтӑрла пӑрахса каять, унпа пӗрле кайнӑ ҫынсем хӑйсене узбек теме тытӑнаҫҫӗ. Ногай эмирпе пӗрле Атӑл урлӑ каҫса Кавказ мӗн Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхне кайнӑ Ылтӑн Орда ҫыннисем хӑйсене Ногай теме тытӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ҫарпуҫӗ ячӗпе, хан ячӗпе, чаплӑ ҫын ячӗпе каланӑ самана вот ҫав вӑхӑтра питӗ темиҫе те пулнӑ вӑл. Турккӑсем те хӑйсене мӗн османсем тесе каланӑ малтан. Осман Турккӑ империне тӑвакан мӗн султан пулнӑ вӑл ӗнтӗ. Ҫавӑн пек япаласем. Кабардинсем те Кабарда ятлӑ мӗн хӑйсен эмирӗ ытти мӗнсемпе Кавказ халӑхӗсемпе уйрӑлса кайса вӗсем тусем хушшине кӗрсе каяҫҫӗ. Ҫавӑн пек япаласем кунта та ӗнтӗ. Ҫапла вот Атӑл леш ҫӗнӗ ҫӗре килекен халӑх, Атӑлӑн сылтӑм ҫыранне килнӗ халӑх ӗнтӗ хӑйӗн ятне хӑйӗн чаплӑ ҫарпуҫне манас мар тесе, хӑйӗн чаплӑ ҫарпуҫӗ ячӗпе мухтанас тесе, тӑшмана парӑнманнине калас тесе хӑйсене чӑваш теме тытӑнаҫҫӗ. Чӑваш паттӑр полководец ячӗпе. Ун чухне паттӑр тенӗ сӑмах вӑл халӗ пӗрна паттӑр тенӗ сӑмах ӗнтӗ вот мӗн паттӑр пек ӑнланатпӑр. Ун чухне вӑл хӑйне евӗрлӗ полководецсене пӗлтерме пултарнӑ. Ҫын ячӗ вӑл чӑваш. Вот ҫавна калас килет. Эп хамӑн ҫиччӗмӗш романра, ҫак 12 роман шухӑшланӑ 12 романран ҫиччӗмӗш романра Такам килсе ҫӳрет унта. Унта сирӗн хӗрача пурмаччӗ? Тухнӑччӗ, тухнӑччӗ. Вара ҫиччӗмӗш романра ҫак чӑваш паттӑрсене ҫырса кӑтартать пӗтӗмпе. Романӗ мӗн ятлӑ? Романӗ вӑл Хура вӑрман ҫинче хура пӗлӗт ятлӑ. Ҫавӑнта чӑваш паттӑр вилнине ҫырса кӑтартать. Вот вӗсем ӗнтӗ Иртыш шывӗн сылтӑм ҫыранӗнче Ҫӗпӗртен те вӗҫӗ-хӗррисӗр вӑрман ҫӗрсем хӗллехи канава тӑнӑ хӑйӗн ҫарӗпе. Тӑшмансем йӗрлесе ҫӳренӗ монголсем. Ӑна вара ҫав сунара кайсассӑн ухӑпа персе вӗлереҫҫӗ тесе ҫырса кӑтартать. Сӗмренпе персе, ҫурӑмран персе вӗлернӗ тесе ҫыртӑм. Хайхи ку ман эрнекун пулчӗ каҫпа, ҫывӑрма выртнӑ. Шӑматкун тӑтӑм та ҫырма лартӑм та ман ҫырӑнмасть. Ҫырӑнмастӑм, калаймастӑм малалла. Кунта килтӗм те кунта аппаланса пӑхатӑп. Киле таврӑннӑ ҫырӑнмарӗ, вырсарникун ҫырӑнмарӗ нимскер те. Вырсарникун ҫӗрле вара ыйхӑ, мӗн тӗлӗк курнӑ. Питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пырать. Монголсемпе ҫапӑҫаҫҫӗ чӑваш ҫарӗсем ӗнтӗ, мӗн Атӑлҫи Пӑлхар ҫарӗсем. Эпӗ мӗн чӑваш паттӑр манран сулахай енче маларах кӑшкана маларах ӗнтӗ эп ун мӗн сылтӑм енче мӗн алӑпа сулса ятӑм та ӗнтӗ тӑшман мӗне монгол ҫар ҫыннине ҫапса ӳкертӗм хӗҫпе. Мӗн чӑваш паттӑр сулахай аллипе ҫапать. Хӗҫпе ҫапӑҫать ҫапла вӑл тоже сулӑнса кайнӑ ҫак еннелле. Ҫав вӑхӑтра пӑхап та хайхи чӑваш паттӑр ҫине монгол ҫар ҫынни мӗн сӗмренпе мар, ухӑпа мар сӑнӑ ывӑтрӗ. Сӑнӑ вӗҫсе килет ун ҫине. Ман ҫав мӗн эп курап ӗнтӗ, вӑл курмасть хӑй ҫине сӑнӑ килнине. Эпӗ хӗсеслесе сӑнна ҫапса ӳкерессе султӑм алла, ну, кая юлтӑм. Сӑнӑ маларах килсе ӑна кӑкӑрӗнчен пырса ҫапрӗ. Лаши ҫине ӳкрӗ. Кӑшкӑрап ӗнтӗ, Чӑваш паттӑра вӗлерчӗҫ, Чӑваш паттӑра вӗлерчӗҫ, Чӑваш паттӑр, Чӑваш паттӑр. Арӑм вӑранать, кая мӗн кӑшкӑранас тет. Вӑрантӑм та шухӑшласа выртатӑп вара теп. Чӑнласа та, мӗнле-ха сан пек чаплӑ ҫарпуҫӗ хӑйне ҫурӑмран пенипе вилме пултарать. Виҫҫӗш спартанец аса илтӗм. Астӑватна, мӗнле йывӑр самантра та вӗсем тӑшман хӗсне хирӗҫ ҫаврӑнма ӗлкӗреҫҫӗ. Тӑшман сӑнне хирӗҫ ҫаврӑнма ӗлкӗреҫҫӗ. Мӗнпе кӑкӑрпа кӗтсе илмелле, сӑнпа, куҫпа кӗтсе илме тӑшман, мӗнне тӑшмана. Ку та ҫамрӑк пулмалла вӗт-ха. Вот вара тӑтӑм та малтан ҫырнине тухса хутӑм. Сӗнерен ҫакна тӗлӗкре кунне ҫыртӑм та ман роман малалла хӑйне хӑй ҫырӑнчӗ. Сан пӗтермесен пулаҫҫӗ. Ку сирӗн вещи сон пек ӗнтӗ. Ку, ку чӑн пулнине таҫта упранса юлнӑ мӗнсем ӗнтӗ вӑл чӑнлӑх мана хӑйне хӑй калаттарчӗ. Апла пулсассӑн сире калӑпӑр ҫӳлти вӑйсем пулӑшса пыраҫҫӗ? Укҫан пек шутлатӑп, чӑнласа. Нумай чухне ҫав пек сире тӳрлетеҫҫӗ кун пек мар, ак ҫакӑн пекрех пулмалла тесе? Ҫапла, ҫапла. Аха. Ку вӑл ыр ӗҫ тунине кура, халӑх валли ыр ӗҫ тунине кура суя япалан пултӑр теҫҫӗ. Килте пурӑнаканнине калапӑр Михаил Пирӗшти тетпӗр. Пирӗштине пире пӗрле пӗр тетпӗр, хӑвармастпӑр ӗнтӗ. Ҫав ҫемьене упракан пирӗшти. Халӑхӑн та ҫавӑн пек пирӗшти евӗр упракан ырӑ пур пуль ӗнтӗ вӑл, вӑй-хӑват пур пуль. Пур, пур вӑл, пур. Эп ӑна ватӑлнӑ ҫемӗ ҫав вӑя ӗненсе пыратӑп, ҫав вӑя тав тӑватӑп чӑнласа та. Мӗнлесӗр мана мӗн пӗчӗкрен ҫав ҫамрӑк упранӑ. Пурнӑҫра та, калӑпӑр, хӑш-пӗрне упранӑ япаласем тӗл пулаҫҫӗ. Ним ҫукран ма сан пек каласа ятӑм-ха теп, кайран шухӑшлап, шухӑшлап та пӗр тӗслӗх сана. Мӗн ӗнтӗ, пӗррехинче Мускава кайнӑ самолетпа. Лайӑх тумланнӑ, сӑран тумман мӗн ӗнтӗ вӑл кӗркунне. Лайӑх мӗн, мӗн пекки портфель илнӗ ӗнтӗ. Хайхи самолет ҫинче антӑм та ман мӗн патне автобуспа каймалла, центра каймалла ӗнтӗ. Автобус ҫине утатӑп хайхи пӗр ҫын проводит те, ах тет, вот тет, ӑҫта кунта тет, мӗн тет, электричка тет. Автобуссем ҫӳремест тет, хӑрушӑ авари пулнӑ тет хайхи. Электричествӑсене пӗлеп ӗнтӗ каларӑм. Вот ҫавӑнтан каймалла тет. Вӑл унталла чупса кайрӗ хайхи, тата ним шухӑшламасӑр каллех автобус патнелле утатӑп. Тепӗр ҫын чупса пычӗ. Каллех ыйтать, авария тет, страшная тет, где тет, ӑҫта тет, мӗн электричка, электричкӑпа каймалла пуль тет. Хайхи вӑл кайнӑ хыҫҫӑн шухӑшлап. Вара эппин ман автобус патне кайма усси ҫук. Электричка патне каям эппин. Электричка патне утатӑп, хайхи пӑхатӑп, манӑн пыра пӗр ҫитсакӑр ҫын электричка патне утаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Ман ӗнтӗ унтан вара мана та кӗтсе илчӗҫ хайхи. Пӗрле ҫитрӗмӗр те ӗнтӗ, пӗр электричкӑн пӗр вагонӗ уҫӑ, унта кӗтӗмӗр, лартӑмӑр хайхи. Лартӑмӑр та пӗр-пӗринпе паллашма тытӑнчӗҫ. Пӗри калать Свердловский тет, тепри калать Санкт-Петербургран килнӗ, такамсем ҫапла ӗнтӗ пӗр-пӗринпе калаҫаҫ. Мӗн тӑваҫҫӗ, мана ыйтаҫҫӗ, станет калап Шупашкарта. Кам пӗри врач, тепри унта апла калаҫ хӑйсем мана, мана кам тесе. Мӗнле ӑс мана ӑс ҫитерчӗ. Полковник. Милици терӗм. Ним ҫукран. Аха. Вара хайхи мӗн ӗнтӗ ларнӑ пӗри калать, атьӑр тет, халь те вӑхӑт пур-ха тет, ӗнтӗ ҫав чухлӗ карта вылятпӑр тет. Атьӑр теҫҫӗ, выляма хайхинче мана ӗнессе хотите, каланӑ енчен ну терӗм, атьӑр, эп пытӑм, лартӑм. Хайхи мӗн мӗнле вылятпӑр теҫҫӗ, калап, только дурака знаю теп, если Ҫук, тет пӗри калать, эп ҫав тери чаплӑ вӑйӑ пӗлеп, тавай пурне те вӗрентеп. Ну, апла пуласса выльӑх терӗм. Хам портфель илтӗм те тепӗр ҫӗре кайса лартӑм, портфеле хыҫала лартӑм хайхи. Электричка ҫинче те пур. Электричка мӗнӗнче, вагонӗнче. Хайхи пӑхап та выляма, кӗсем вылямаҫҫӗ, пӗри калать, я хочу курить тесе тухрӗ. Пӑхап та тепри тухрӗ хайхи, тепри тухрӗ, пӑхап та никам та юлмарӗ. Пурте тухса юлчӗҫ. Пурте тухнӑ хайхи. Эп те тухрӑм. Вокзалалла утаҫҫӗ, пӗр-пӗрин тавлашаҫҫӗ, темскер тӑвас. Эп те антӑм. Эп утне курса хайхи пӑхап та чупсах вокзала кӗрсе кайса ҫухалчӗҫ. Жуликсем пулнӑ? Хайхи карен кӑна ӑнлантӑм, жуликсем. Кӗсем мана Эп чаплӑ тумланнӑ, чаплӑ портфельпе пуян ҫын тесе вӗсем мана ҫаратма шутланӑ пулнӑ. Ну, вӗсене мӗн чарнӑ? Эпӗ милици полковникӗ пулни. Кам калаттарчӗ мана ҫав сӑмаха? Эп ӑна паян кун ӑнланма пултараймастӑп. Ҫав вӑл сирӗн те вӑл кашни ҫыннӑн хӑйӗн пирӗшти пур теҫ-ха та. Ангел тесе калаҫнӑ Ҫав ангел управӗн те пирӗшти. Ҫав япаласем вот пулса пыраҫҫӗ. Тур пулӑштарах малашне ҫапла. Ҫапла пултӑрччӗ. Апла пулассан сирӗн тата ҫавӑн пек паранормальный мӗн теҫҫӗ те способности теҫҫӗ ҫавӑн пек ӑсталӑх ҫук-и сирӗн? Пур, ҫавта пур. Пур. Мӗнпе вӑл сирӗн, мӗнре курнать вӑл сирӗн? Мӗнле курнать? Ҫав мӗнрен те ӑҫта каймалла мар-и калӑпӑр, кам Йӑнӑш тӑвасран пулӑшас Йӑнӑш тӑвасран килнӗ ҫынсене мӗнле хакламалли ҫав япаласене ӑнланап пек туйӑнать. Куҫпа пӑхса ҫынна калама пултаратӑп. Ку ҫын ҫакӑн пек, ку ҫынпа ҫакӑн пек калаҫмалла тенӗ. Вӑл сире пулӑшать-и пурнӑҫра е кансӗрлет-и нумай чухне калӑпӑр горе тума пек пулса тухмасть-и? Ҫук. Нумай пӗлнипе. Ҫук пулин те, пулӑшать пуль. Эп вӗсене усал ӗҫе ямастӑп вӗт. Ҫынна усал туса тӑвас тесе мар, калӑпӑр, ҫынна ырӑ тӑвас тесе. Е хама та усал ан пултӑрччӗ, мӗншӗн тесен вӑл мана усал тусассӑн хам ырӑ ӗҫ тӑвас тенӗ шухӑш ман ҫухалма пултарать, кансӗрлеме пултарать ҫав ӗҫре мана кансӗрлеме. Чистый помыслы тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапла. Сирӗн шухӑшсем таса та, ҫавӑнпа вӑл сире нимпе те сиен кӳмест. Таса шухӑшпа ӗнтӗ ӑмсанмасӑр, кӗвӗҫмесӗр пурӑнни пирки ӗҫленӗрен сире вӑл пулӑштарма пырать. Ҫав кӗвӗҫӳ тенӗрен эп нихӑҫан та ҫав япала пулман. Вот пӗр-пӗр юлташ калӑпӑр, пӗр-пӗр ҫын питӗ лайӑх ӗҫ тунӑ пулсассӑн ман интересно ялан шухӑш пулать. Вот маттур ача, пӑхам, мӗнле маттур. Атя кайӑп та туса пӑхам. Вот ҫакӑнта тата лайӑхрах тума пулать тесе шухӑшлатӑп. Ну, ҫав ҫын туса пӗтереймен. Пӗр енне кӑтартса парайман. А эп ҫавна курап та анлӑрах кӑтартса пама пултарап тесе. Тата, тата ман тӑвас килет, ҫав, ҫав, тата малалла ярас килет. Ялан ҫав пек ҫав шухӑш кӑна пулнӑ ман. Ҫав шухӑш пулӑшать те пулмалла. Ну, ӗнтӗ хӑв таса пулсассӑн пурӑнма та ҫӑмӑлтарах теҫҫӗ вӗт-ха. Ҫӑмӑлтарах. Ыррисем те пулӑшса пыраҫҫӗ, пилӗкҫи те, пирӗштисем те кӑтартса пыма пултараҫҫӗ. Вот калаҫрӑмӑр эпир ҫав авалхи тӗне манни пирки тесе. Вот халь халӑх пирӗн, чӑваш халӑхӗ, питӗ тӗрӗс ӑнланма тытӑнчӗ, авалхи тӗне пирӗн пӗлмелле. Манӑн авалхи чӑваш туррисемпе паттӑрӗсем кӗнеки пирки чӑвашла та, вырӑсла та кӑлартӑмӑр. Ҫавна тӗрӗс ӑнланни мана савӑнтарать. Вӑл чӑнласа та эпир вӗт пирӗн мӑн асаттесем пин-пин ҫул хушши авалхи турӑсене, Танкӑра, Пӳлӗхҫе, Пихампара асӑнса пурӑннӑ. Вӗсем пирӗн халӑха пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн вӗсене манмалла мар. Анне калӑпӑр, халь эпир тӗне кӗнӗ пулсассӑн та вӑл асаттесен, асаттесене вӑй парса тӑнӑ авалхи турӑсене пирӗн манмалла мар. Вот ҫавна пӗлни, ҫавна хӑш-пӗр ҫӗрте халь вот мӗне киремете асӑнса халь ҫӗнӗ юпасем лартма тытӑнчӗҫ ҫынсем, ҫӗнӗ йывӑҫсем лартма тытӑнчӗҫ. Ҫав япала мана савӑнтарать. Вӑл пӗрре те. христианство тӗнне хирӗҫ пыни мар. Хӑш-пӗр пачӑшкӑсем ҫавна ӑнланаҫҫӗ, ӑнланманнисем те пур. Ну, мӗн тӑвас тен? Вӗсене ӑнланманнине. Вӑл язычество тесе килнӗ вӑл пулнӑ вӑл пирӗн? Вот ӗнтӗ язычество тесен ӗнтӗ ӑна ҫак мӗн ӗнтӗ христианство тӗнӗпе пурӑнакансем ӑнлантарса параҫҫӗ. Вӑл ӑна мӗнре историографинче тангрианство теҫҫӗ, тангаризм теме пулать. Пирӗн Турӑ авалхи мӗн яслӑ Турӑ ячӗ вӑл Тангӑр пулнӑ. Ӑна халӑхра каламасть вӗт-ха Тангӑр тенине, Турӑ тесе калаҫҫӗ. Вот ҫав япала пирки эпӗ нумай шухӑшланӑ. Ҫак авалхи чӑваш туррисемпе паттӑрӗсем кӗнеке ҫырнӑ чухне пӗтӗмпе ман кӗнеке сюжечӗ пӗтӗмпе паллӑ пур ӗнтӗ, пӗтӗм ытти турӑсем, чылай турӑсем пур, аслӑ туррӑн ячӗ ҫук. Турӑ сӑмах вӑл мӗн вырӑсла Бог тесе куҫарӑнать. Вӑл Туррӑн ячӗ пулнӑ пур Турӑ ячӗ мар, Турӑ ячӗ пулнӑ. Авалхи грексене пӑхан та Зевс вӗсен мӗн авалхи римсен авалхи чи аслӑ туррин ячӗ пур, ытти тӗнсенче те аслӑ туррин ячӗ пур. Мӗнсенче Инди тӗнӗсенче ҫапла пирӗн те пулнӑ вӗт-ха. Вот шухӑшлатӑп. Пулнӑ вӗт-ха. Мӗнле пулма пултарать? Темшӗн вот пуҫа пырса илчӗ тӑнкӑр-танкӑр сӑмах. Мӗне пӗлтерет-ха? Халь эпир ӑна ӗнтӗ ӑнланатпӑр пӑртак урӑхларах ӑнланатпӑр пек ӗнтӗ. Вот тӑнкӑр-танкӑр ӗнтӗ пӑртак ҫултан пӑрӑннӑ ҫын пек ӗнтӗ ӑнланатпӑр ӗнтӗ. А хӑй вӑхӑтӗнче вӑл урӑхла сӑмах пулман-ши? Кам кӑларнӑ вӑл сӑмаха? Вара шухӑшларӑм ку сӑмаха ҫав мӗн авалхи тӗнпе ислам тӗнӗ хушшинче хирӗҫӳ тунине пынӑ чухне исламистсем кӑларман-ши тесе. Вӗсем вара ӗнентӗм, вӗсем кӑларса янӑ. Ку сӑмах вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ исламистсен сӑмахӗ пулнӑ. Ну, ҫак тӑнкӑр-танкӑр сӑмахра пӗр сӑмахӗ авалхи Турӑ ячӗ пулма пултарать. Мӗнле сӑмах теп? Тӑнкӑр, темскер килӗшмерӗ ма, танкӑр. Хайхи. И ҫав сӑмах ӗнентӗм эпӗ. Хамӑн кӗнекере вара Танкӑр тесе ҫырса ятӑм кӗнеке, ун ман хатӗр. Ҫав вӑхӑтра Шупашкарта кӑтартма тытӑнчӗҫ кино, кино Дунай ҫинче пӑлхарсем кӑларнӑ кино Ханас Порук. Икӗсерли. Мӗнре кӑтартаҫҫӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнче кинотеатрта кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнта кайрӑм, интереслӗ. Мана калать, билет сутаканӗ халӑх нумай тет, чӑвашсем билет парап тет сана тет. Персе лартӑм хайхи. Вара Аспарух мӗнсемпе, аварсемпе кӗрешсе аварсене ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн сӑваплӑ катана пычӗ те аллине ҫӳле ҫӗклерӗ те «О, великий танкӑр!» терӗ. Эп мӗнле шутласа кӑларнӑ, ҫавӑн пек ҫав сӑмахпа хӑйсен аслӑ туррине тав турӗ. Вот вӑл Туррӑн ячӗ Танкӑр. Танкӑр, ҫавӑнпа Танкӑр, Тангрианство теме пулать, Танкӑр, Танкӑризм теме пулать. А Киремет вӑл Аслӑ Туррӑн, Танкӑрӑн ывӑлӗ, ӑна ашшӗ ҫӗр ҫине, ҫын ҫине телей валеҫме янӑ. Кунтан те мӗнле калаҫҫӗ, ҫав Владимир Мегре ҫырнӑччӗ пулмалла. Ӑна Анастасия ҫинчен илтнӗ те пуль-ха ӗнтӗ. Вот вӑл калать, кирек хӑш каланӑ сӑмах та, кирек хӑш шухӑшланӑ шухӑш та ниҫта та ҫухалмасть, космосра тӗнче уҫлӑхӗнче упранать тет. Калӑпӑр, ӗлӗкхи чӑвашсен Турӑ ячӗ, калӑпӑр, историйӗ, чӑн истори мӗнле пулса иртни тӗнче уҫлӑхӗнче упранать пулин те вӑл ман шутпа ӗнтӗ эсир ҫав источнике, источникпа тесӗр ҫул хывнӑ та ҫулне тупма пӗлнӗ. Вот кунпа килӗшрӗ ҫӑла мӗнпе Мегре калакан рукописи не горят тесе калаҫҫӗ. Рукописи не горят, онде кӗнеке пекех тӗнче уҫлӑхӗнче упранать та ҫавӑнпа ниҫта ҫухалмасть пуль. Ҫак тӗнче уҫлӑхӗпе сирӗн шутпа эсир хӑвӑрта, может, шухӑшламан пуль. Менделеев пирки те калаҫрӗ-ха. Периодика таблицине, химический таблица периодических Менделеев тӗлӗкӗнче курнӑ та, вӑл хӑй химик пулнӑ май, ӑна тӗлӗкӗнче курса ӳкерсе кӑтартма пултарнӑ. Апла пуласӑн эсир те, ман шутпа, чӑваш историне, чӑвашлӑха каласа кӑтартакан информацине тӗнче уҫлӑхӗнчен илсе ҫынсем патне ҫитерме пултаратӑр. Ҫапла пуль тесе, ҫапла тесе шухӑшламалла, тӗрӗс каланӑ. Вот язычество тесе калаҫнӑ чӑваш тӗн чӑваш авалхи тӗнӗ. Вӑл лайӑх пулнӑ вӑл чӑваша пурӑнма пулӑшнӑ-ши вӑл мӗнлерех япала пулнӑ? Вӑл халӑха пулӑшма, халӑха вӑй парса тӑракан пысӑк тӗн пулнӑ вӑл. Вӑл ӗнтӗ ман ҫурӑм хыҫӗнче стена ҫинче ҫакӑнтарать ӗнтӗ авалхи чи малтанхи чӑваш чи малтанхи тӗне пуҫласа янӑ. Ӑна этемлӗхӗн Портрет. Заратушра портречӗ вӑл. Этемлӗхӗн этемлӗхӗн чи малтанхи учитель тесе калаҫҫӗ ӑна Заратуштрана. Ку портрета мана Германире лекци вуланӑ чухне мӗн Германири Хӗвелтухӑҫ халӑхӗн историне тӗпчекен институтӑн директорӗ Гроб хушаматлӑ профессор парнелерӗ. Хамӑн тет, чи чаплӑ пурлӑх тет. Тӗлӗнмелле была. Ҫав лекцисем вуланӑ чухне ӗнтӗ Германире малтанхи Темиҫе лекцире ялан пӗрремӗш ретре пӗр ҫын ларать. Питӗ тимлӗ итлет. Кайран пӗр пиллӗкмӗш лекци хыҫҫӑн-и, улттӑмӗш хыҫҫӑн-и ҫапла тӑчӗ те пӗтӗм халӑх умӗнче калать. Я, тет, профессор Гроб, тет. Директор института истории восточных народов. Вот тет, мӗн тет, Юхма господин тет, хӑйӗн лекцийӗнче ытларах тет Хӗвелтухӑҫӗнчи халӑхсен тӗпчевҫисем каланӑ сӑнлавсемпе усӑ курать тет. Эпӗ тет ытларах тет хӗвел анӑҫӗнчи халӑхсен историкӗсем, тӗпчевҫисем каланисене ытларах пӗлеп тет. Ҫавсене калаҫса тет, итлесе ларап та тет, пирӗн тет мӗнсем пӗтӗмлетӳсем тет пӗр пек пулаҫҫӗ тет. Ҫав мана питӗ савӑнтарчӗ тет. Вӑл тӗлӗнмелле япала. Ҫапла. Ага, ҫавӑн пек вара хӑй патне хӑна илсе кайрӗ, мана ҫав мӗне ҫавна парнелерӗ. Вот тет чӑвашсем тет мӗн чи тивӗҫлӗ ҫак пӗртен-пӗр Заратуштрӑн упранса юлнӑ портретне тытса тӑма тивӗҫлӗ халӑх терӗ. А ку Патриҫтан ӑна лекнӗ вӑл кам ӳкернӗ? Вӑл ӳкермен ӑна. Ӑна мӗнре Персире базальт тӑвӗсем ҫинче упранса юлнӑ портрет пулнӑ. Ӑна ӳкерсе илнӗ. Заратушра первый учитель человечества тесе ӑна хисеплеҫҫӗ. Пирӗн авалхи тӗн те ҫав унӑн вӗрентӗвӗсемпе пӗр килекен тӗн вӑл. Эпир кӑна усӑ курнӑ ҫав тӗнпе или е урӑх халӑхсем те усӑ курнӑ ҫак? Пӗтӗм мӗнсем, хунсем усӑ курнӑ вӑл тӗнпе. Авалхи мӗнсем эпир хунсенчен тухакан халӑх такани ҫавӑнпа ӑна вӑл авал питӗ анлӑ сарӑлнӑ тӗн пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн манса каймалла мар, пӗлмелле унта унти вӗрентӳсене вот ҫав кӗнекере пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ ӗнтӗ, ҫавӑнпа ӑна халь питӗ ҫынсем интереслӗ те вулаҫҫӗ. Михаил Николаевич, калӑпӑр ҫамрӑксем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑракан ҫамрӑксем шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн, аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ҫул юппинче тӑраҫҫӗ. Мӗнле тумалла-ши, мӗнле пурӑнмалла-ши тесе шухӑшлакансем нумай ҫапах Ҫакӑн пек ҫул юппинче тӑракан ҫамрӑксене валли мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Пурнӑҫра мӗн тумалла, мӗн тусан тӗрӗс пулать? Аташса каясран, арпашса каясран. Тӗнче питӗ халь хӑйне евӗрлӗ пулса кайрӗ. Эпӗ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче питӗ ҫак йывӑр саманара питӗ нумай аякри ҫӗршывсене кайса ҫӳрерӗм. Вот мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, хальхи тӗнчере халӑх кирек ӑҫта кайсассӑн та чӑн малтан ыйтаҫҫӗ эсӗ кам, мӗнле ҫӗршывран. Ну, эп калатӑп ӗнтӗ Раҫҫейрен. Раҫҫейре нумай халӑх, мӗнле халӑхран чӑваш. Вара чӑвашсем камсем? Енчен эп чӑвашсем ҫине каласа пара пулсассӑн ман ят тӳрех хисеплӗ пулать. Енчен эп ним те каласа памастӑп пулсассӑн хисепсӗр пулать. Ҫавӑнпа кирек аслӑ ҫулне тухас текен ҫамрӑкӑн, чӑваш ҫамрӑкӗн, хӑйӗн чаплӑ историне пӗлмелле. Ҫавӑнпа мухтанса кирек ӑҫта кайсассӑн та мухтанса каласа пама пӗлмелле. Ҫул вара ҫул уҫӑлать, ҫавӑн пек ҫул уҫӑлать. Унсӑр хӑйӗн историне пӗлмен кирек мӗнле ҫын та. Европӑри ҫын та, Китайри ҫын та хӑйсем ҫинчен мухтанса, савӑнса каласа памасть пуласран вӑл хисеплӗ Европӑра, калӑпӑр, тӗсӗ Турцире те хисеплӗ пулаймасть. Ҫавӑнпа хамӑр культурӑна хисеплесе, хамӑр историне хисеплесе мӗн ҫамрӑксем эпир аслӑ ҫул ҫине тухма пултаратпӑр, пултаратӑр пирӗн ҫамрӑксем. Хамӑр историне пӗлер, хамӑр культурӑна пӗлер, хамӑрӑн чаплӑ патшасене, паттӑрсене пӗлер, вӗсемпе мухтанӑр, вӗсем ҫинчен кирек кам ыйтсассӑн та савӑнса, мухтанса каласа пыма.